A masa in ah pawlpi mi a kuamah ciat Happy Sabbath ci-in ah hong nosiat masa ing. Biak Pasian ah kal khat hun sung tawntung kemcin ah tuni Sabbath ni siangtho takte hong musak kik ahih manin ah i biak Pasian minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. A masa in ah hun paizia ding kong gen ma in ah Lai Siangtho simna hong nei masa ning. A tawntung thuciamna in amau khangin Sabbath tangin Israel mite in Sabbath kem ding uh hi. Paikhiatna a lian 31 a neu 16. Tuni hun paizia ding zasak ning. Hun ap thungetna hong neisak dingin ah Siamah Seni, Solu Tang Singno, Mission News hong gensak dingin ah Lia Ngaih Cing, Trio lasakna hong neisak dingin ah Lia Nu Cingte, Sermon Pastor Ngaih Cin, Duet Lia Ngaih Pi le Lia Sansan, a huam thungetna Sia Thu Mung, Solu Tang ZS Mang, Lesson Pastor Daniel Mung, tua teng hi ding hi. Tu-in ah hun apna hong neisak dingin ah Siamah Seni sam hi pah ni. Thungen ni. Itna hehpihna tawh hong cing hong kem tawntung Pa Pasian aw, Topa aw, natna haksatnate tampi tak om mah taleh ko na tate Topa aw, tuni ciang nong cidamnate nong piak manin lungdam ing. Tua banah Topa aw, ka muh ngei nai lo uh Sabbath ni siangtho takte zong cidam taka nong muaksak kik manin zong lungdam ung. Tuni in ah thu hong gen ding ka siapa mahmah uh zong Topa nangmah nong zatsak inla, online pana a en khempeuhte in zong mimal khat ciat in ah nangma kha lamah kilamthakna ka neih theih nading un le ka hun uh a kipat a laizang a tawp dongin nangman nong ompih ding deih in nangma khut muanhuai sungah hong ki-ap ung. Jesu min tawh hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Happy Sabbath. Nisim ka nuntakna ah tuipi tung khualzin bangin tuihualpite le huihpite in hong nawk zelzel a, nunna tuihual kilokin tembaw-pi tum ding hi ta, lamet phei lungkia in ka om laitak. Tuihualpi a daisak pa, huihpite a khawksak pa, kua hunte a uk thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi a tengsak Jesu lo, kua bel tuan ding ka hiam? Nisim ka nuntakna ah tuipi tung khualzin bangin tuihualpite le huihpite in hong nawk zelzel a, nunna tuihual kilokin tembaw-pi tum ding hi ta, lamet phei lungkia in ka om laitak. Tuihualpi a daisak pa, huihpite a khawlsak pa, khua hunte a uk thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi tengsak Jesu lo kua bel tuan ding ka hiam? Tuihualpi a daisak pa, huihpite a khawlsak pa, khua hunte a uk thei pa Jesu bek hi. Ze-etna tuihualpi, launa huihpite le dahna meipi tengsak Jesu lo kua bel tuan ding ka hiam? Za ngai khempeuh bek Pasian tankim ciatin thupha tawh buaksuk ta hen. I vekpi in ah Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu i ngaihkhop ding a thulu pen bom cih thulu hi. A gam pen Mexico hi in ah, Angel Hero kum 43 a pha i thu hi. May 29, Mexico gam, hong simsuk mai ning maw, tawmkhat sau pian in ah. Mexico gam Chihuahua State sunga sehnel gamte, singkung niam litliatte le singkung bawk litliatte kum 21 a pha Angel in a manbulu tawh a en kawikawi hi. Tua laitakin bom ci-in galkapten thaupi lawnlawn uh hi. Tua galkapte le a thautang tukna taili bang a kigamlat uh hangin tua sehnel gam kuam khempeuh a thawn zuahzuah hi. Angel in tua a thautang lot uh meikhu lam zuanin a pai kawmin a lungsim sungah, Pasian aw, hong puakkhamsak ta peuh in, ci-in thu ngen kawmkawm hi. Tawmvei khit ciangin bom ci-in hong ging leuleu a, meikuang bem velval khat leng zeza in leilak khen ngeungau zen hi. Leilak tailang kimkot bang kisegawp zo hi. Tua ciangin Angel in a lungnuam zaw deuh hi. A gei-a a en galkap nihte zong hong khuisa kei uh hi. Amau teng nasep dingin tua thautang teng lot khit ding ahi hi. Tua bangin a ging thei lo, a puakkham thei lo teng pen galkap 60te in ni 15 sung sinna a man khit uh a ciah kik uh ciangin a phualpi vuah a puak kik ding uh ahi hi. Tua ni pen a ni nunung ni uh ahi hi. A zing ciangin galkapte a vekun ni 7 sung galkap meileng tawh a phualpi vuah a ciah ding uh hi ta hi. A ciah dingin Angel in lawp mahmah hi. Tua hileh a nu kiangah hawh thei ding hi. A nu piak Lai Siangtho phawk mahmah hi. Tua bangin a man sim un nitak simin a Lai Siangtho sunga Jesu tangthute sim den hi. A beisa kum 5 lai-a ei pawl a suah khit vua kipan a nu in thu a ngetsak detlam zong thei hi. Tu-in zong a thau lot kawm un a man thu ngen pahpah hi. Bom ci-in meikhu kangte vanlai zangah kitheh ziahziah hi. Pasian aw, tu-a zong hong puakkhamsak ta peuh in, ci-in Angel in thu ngen leuleu hi. Dai dide mawk hi. Angel in lamdang sa mahmah hi. A lawmte gelin heh lua kisa-in hamsiat gawp uh hi. A thum vua va enin a susia dingin a pai uh hi. Nai 2 khit ciangin tuni ai ding manta uh hi. Angel le a lawmte nih tua a ging lo, pong 33 a gik thautang zong dingin a paikhia uh hi. A pai kawm un a thautang un a khaklup bilpite Angel in mu hi. Hia aw mei, sehnel sungah a tumsuk veleh a lawmte khat in ci hi. A thum un singkeu le lopa keute khawmin tua thautang tungah a koih uh hi. Galkap khat in diesel a buak khit ciangin a meigit sa-in hal dingin a kithawi laitakin angel le a lawm khat tailang bang a gamlat nading mun suangpi pangah bu dingin a tai uh hi. A nungvuah a lawmpa in nungdelh hi. Tua suangpi pangah ngak uh hi. Minit 5, minit 10, minit 15 pai ta hi. Pasian aw, hehpihna tawh hong puakkhamsak ta peuh in, ci-in angel in thu ngen hi. Minit 20 ciangin bom ci-in hong puakkham ngemngam zen hi. Suang kawmah bu uh hi. Meikhu khang kitung khut ngengngang hi. Minit 10 khit meikhu a veng zawk deuh ciangin puakkhamna a meikuang laite a phelh dingin a thumun a pai uh hi. A nasep uh zo ta ahih manun inn lam ciah thei ta ding ci-in lungdam kipak mahmah uh hi. Tua laitakin bom ci-in hong puakkham ngimngam leuleu hi. Angel leilak kiden na pah hi. Tua zahin a khan sung khatvei zong lau ngei lo hi. Pasian aw, hong kem in, hong huh in, hong huh in, ci-in thu ngen samsam hi. Gen zawh loin lau hi. Lamet het lo khat hi mawk hi. A thautang uh nih vei ging mawk hi. Tawmvei khit ciangin a thumun dingto in kisitcian tek uh hi. Kuamah a liam om lo hi. A thautang puakkhap laitak in amau tawh kaih 7 khawng bek a kigamla uh hi. Lungdam mahmah uh ahih manun kingawngkawi ngeingai uh hi. Tua khit ciangin zahtaktakin sehnel tungah a khuk dinsuk uh hi. Topa Pasian aw, kote hong kemin nong dal manin lungdam lua ung, ci hi. Angel in gen kikkik hi. Tua in angel nuntakna kikhelsak hi. Jesu thu a nun a gen ciangin hoihtakin ngai ta hi. A zumpi vuah a nun a khak zel ahi Lai Siangtho le kamsangnu laite hoihtakin sim hi. Tua zawh kum 2 khit ciangin a lungtang Jesu pia in kituiphum ta hi. Tua ni-in na lamdang khat in hong honkhia hi bek hi. A taktakin thautang khat pen nih vei puakkham ngei lo hi. Hong kem pen Pasian khut hi taktak hi. Pasian in kei a dingin gelna khat hong neihsak lam ka thei hi, Angel in ci hi. Tu-in Angel kum 43 pha a, Mexico Villahermosa a ei pawl zato ahi Southeast Hospital ah Chief Safety and Quality Control Officer sem hi. 2018 kum quarter khatna i mission sumpi khenkhat tawh i zato nong behlapih manun lungdam mahmah hi. Tua teng hi inteh i gamdang tangthu, lungdam. Lungdam hang ei. Mission News kician takin za theih man a, i thungetnate le sumpite tawh zong mapang khawm ni ci khat vei kizawn hang. Tu-in ah diakdiakin hih Covid in ah hong buaisak semsem in Malaysia bang a thum veina, a li veina hi ding hiam? Lockdown bek tham lo tu-in ah full lockdown ci khawng i zak ciangin ah i lung hong zing semsem hi. Himah leh Topa a muang ta ding ah na khempeuh khamuanna tawldamna om ahih manin hih haksatna khempeuh nung ciangin sut kik ding hi hang cih Agape volume 5na sunga Siamah Niang Sumsak tua tawh tha la khawm ni ei. Happy Sabbath, lungdam hang ei le. Tuni Sabbath ni cidam takin a hong musak i biak Pasian tungah lungdam thu i ko a, pawlpi mimal kim le mun tuamtuam panin ah, online panin ah ahi zongin ah, Zoom panin ah ahi zongin ah hong en a tate khempeuh Sabbath nopna Topa'n hong pia ta hen. A diakdiakin ah Malaysia Zomi Adventist Church in ah Pasian thupha kisang mahmah in ah, lamkal lakah i omnate ahi zongin ah i haksatnate hong kitel in ah, i ngetnate Topa'n hong dawng in ah, hun zang ding ahi zongin ah mun tuamtuam panin ah, i khuahun sia hi phial mah leh Topa i hong gelsakna lampi hoih tawh mate, US lam pan ahi zongin ah, Kawlgam pan ahi zongin ah, mun tuamtuam ate, India lam pan a siate, tua bangin ah, Pasian thu gen dingin ah i cih ciangin ah kuaman hong nial lo in ah, hong zang zel uh hi. Tuni in ah, Pastor Luan Ngaih Cin, Sia Ngaih Cin in ah USA panin ah, Zoom in ah eite Pasian thu hong gen ding ahih manin ah ama tungah zong lungdam hang. I cialnate aman hong letkhan in ah mate. In ah siapa pen kei theihna ah Kawlgam ah tawlkhat sangsia ahi zongin ah Pasian nasepna pastor tawh kop in ah a sep khit ciangin ah spaisa hong kah in ah spaisa na kithuah ngei uh. Tua takah MA education man in ah, tua khit ciangin ah Kawlgam ah tawlkhat a sep khit ciangin ah USA lam in ah, USA lamah va kin in ah mate. In ah Pasian nasem mah ahi mah bangin ah USA ah zong Topa'n lampi na honsak in ah pastor mah na nasem in ah USA ngiat ah ordain in ah, tu laitakin ah Michigan le Battle Creek ah mate, pawlpi nih ah pawlpi pastor a sep laitak hi. In ah zingteh amau a ding ah tu pen nitak lam hi in ah mate, a zingteh pawlpi nih ah a tai ding hi mawk in ah, tua manin ah hun amah masak ni in, amah pen, amau innkuan pen hih Zomi Adventist Malaysia a dingin ah midang het lo hi. Pioneer ci mai ni maw, a phuankhia pawlpi a dinkhiate lakah hi in ah, bek tham lo in ah siate lakah zong amah hun bit a pastor Zomi Adventist Church Malaysia a a sem masa penpen hi. 2009, 2010 khawng panin ah hong kipan in ah 2011 teh Topa i thukimpihna tawh USA a innkuan un ah a pai uh ahi hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Topa'n a tapa hong zatsak hen la, a za a ngaite a dingin ah kha thak le kilamthakna hong piaksak ta hen. Tuni-in ah siapa Jesu min tawh a sam hi ni. Zana. Kizam ah mate. Ei, lungdam hang ei, tuni-in ah. Ka kithawn kik valval kei ve. Ei, tuni-in Topa hong hehpihna tawh Sabbath hun nuam, Malaysia om kong it Zomi Seventh Day Adventist pawlpite tawh zangkhawm thei ka hih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ka koh banah, hih banga hun nuam hong phang pia no i neih hun nuamte hong hawh ahi pawlpi kemsia, Pastor Daniel ahi zongin, Pastor Thu Mung ahi zongin ah, pawlpi upate le pawlpi mi khempeuhte tungah zong a masa penpen in ah lungdam thu ko in ah, Topa tungah zong lungdam thu ko in Topa min phat hang. Ka kipat ma deuh in ah, screen share ka hih thei diam? Kingahna. Kholo. Ok. Kimu kim mate. A le, lungdam hang ei. En, hih bang dana hun ngah theih nadingin ah hong hopih hiah Pastor Daniel Mung tungah zong lungdam mahmah maw. Nungkal nungkal sungin hong hopih in ah kei zong lungdam takin na na sang pah ing. Ahi zongin ah kei ka hun pen kigak mahmah. Ko tuni nitak lam ko kiangah nai 7 in ah biakinn ah WM hun nei, a hang kei tua lai bel hun zang sam keng in ah, in tun tuni tak nei, tua ciang zingsang ciangin ah ko kiang zingsang maw, no kiangah zan hong hi kik in cin. Zingsang tak ciangin ah ko hih Grand Rapids ah pawlpi ah zingsang tung nau apna hun khat nei in ah, tua khit takte Battle Creek ah ko kiang pan nai 1 kitaina ah tua tengah sun hunpi zang dingin ah na tai leuleu ding hing. En hih bang kawmkal panin ah Topan cidamna, thahatna le hun nuam hun pha hong pia ahih manin ah lungdam mahmah ing ei. En a masa penpen in ah guai, kei hong thei kua teng om na ua le hih tengah ken bel na melte hong tel pha keng in ah, screen, full screen ka hih sawm le lah lem mel kei in. En kei hong thei tengin khut lam mai sin ua le hehpihna tawh. Khat, nih, thum, thum li khawng mu ngei. A dang tengin bel thei ngei khol lo thei mai tak maw. En a dang ka muh loh zong om in ci. En hong kikhawm thei lo le inn lam khawng pan na ngai zong om kha mai thei tak maw. Tuate sungah zong thei om in cin. Kei Malaysia kum 4 bang ka na om a, Malaysia kum 4 ka om sungin ah, dena Sia Pang gen mah bang danin ah, 2010 panin ah 2012 dong hih Zomi Adventist pawlpi church pastor sem in ah, 2012 kum tak ciang, March kha tak ciangin ah US ah na leng thei ing. Tu laitak ka omna uh pen Michigan State sung hi in ah, Grand Rapids khua hi. In Grand Rapids khua pen pawlpi mi mi 80 bang pha ung in ah, Battle Creek ah pen 105 bang pha, a neu a lian maw. Pawlpi mi nih kem in ah, i ko conference, Michigan Conference i khut nuai ah full time pastor ka sep zawh tu in ah kum 3 bang pha ta in ah, Topan hun lem a sak leh hong tung ding June kha 19 ni ciangin ah ko conference, Michigan Conference in ah ordain pastor hong pia ding hi cih zong tua lungdam thu puak nuam ing ei. A hi thei teng pai un lang sim un cih zong sam ing ei. Pawlpi mi khempeuh maw, lungdam ei. A leh i kipat nadingin ah ken ki-apna tomno khat nei ning aw. Vanglian minthang kong biak uh Topa, tuni ciang dong ka nuntaknate hong kem bek tham loin hun nuam nong piak manin lungdamin na min kong phat uh hi. Topa aw, tuni Sabbath ni in ah Malaysia om ka it sanggam u le nau, pawlpi mi a kuamah ciat khempeuhte tawh hih bangin hun nuam khat nong piak nuam mahmah, amaute adingin ah phattuamna le kei mahmah adingin zong ka phattuam nadingin tuni taka ka genkhiat ding uh nangmah i thumalte ka kam sung pan a pusuak ding khempeuh kei deihna hi loin nangma deihna bangin na Kha Siangtho tawh hong makaih inla, a za mimal khempeuh le kei mahmah adingin ah nangmah tawh kilamsak thakna, nangmah tawh kalsuan, a naitaka kalsuan theihna hong hisak zaw ta in cin leh, a zaw deuh in hih pawlpi mahmah nangman thupha hong pia inla, pawlpi mi a kuamah ciat zong nangma hoihna tawh nong makaih tawntung ding, amaute i lunggulhna nisim naisim nuntak nading ahi zongin, amaute i masuan ahi gam thumna pai theih nading lampite zong nangmah in ah a sawt loin hong honsak inla, a sawt loin ko lam hong pai dingte tawh zong kimukhawm in ah nangma min hong phatkhawm thei dingin thupha hong pia lai ta in. Hih hunte nuamtakin hong gualzawhpih dingin ka Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap hong sangin Topa Pasian aw. Amen. Ei, lungdam hang ei leh, ka le tuni ka hun neih ding tawh kisai in ah, hih tengah, Ok. ning aw. Lungdam ei le, tuni Happy Sabbath ci ni na, a masa penpen in ah ka thulu ding ang, hih tengah ang suang ing in ah, Peace on Earth ci in ah, leitungah kilemna, ahih kei leh daihna ci in ah thulu ang guan ing. En, hih leitungah daihna, ahih kei leh kilemna, kilemna pen mun khempeuh a lunggulh hi hang le, mun khempeuh bek tham lo in ah, i innkuan sung ciat mah zong lunggulh mahmah hi hang. En, tua tawh kisai in ah, i pawlpi sungah zong i lunggulhna le hih leitung bup mahmah zong le kilemna lunggulh hi man in ah, tua tawh kisai in ah, tuni in ah, a hi thei zah in ah kikum khawm ding in ah teel ing. En, na ma nu kuamah ang dawng ngiat kei ven mate, bangmah kimu thei kei ven. A om peuhpeuh ong dawksak mai vo. Mel kimu lo pi a thu i gen pen nuam mel kei. Kei zong ong mu kei leng ka thugen khawng kilamdang gawp kha leh. I lai a hoih lo, a hia leh thei lo. Tun kimu kik tai. Tua dan ding hi. Niang zong maw. Hi ZACPC pen bang hiam thei lo maw. Ok, lungdam ei leh. En. Thubulphuh ding in ah, Late 119, tang 165na ang teel ing in ah, nangma thu a deihte in lungnopna lianpi ngah uh a, amaute a tuksak zo ding bangmah om lo hi, ci in ah, Salan lai-atpa in ah hih tengah hoih takin a na ciamteh hi. Nangma thu cih kammal sungah, nangma cih pen Topa Jesu, Topa Pasian a gen hi a, nangma thu a deihte cih tak ciang ah Topa Pasian i thukhun, a thupiakte, mate, a commandment, ahih kei leh a covenant, tu lesson sungah zong tua tawh kisai tampi tak a beisa sungah zong sin khin hang, tu nong pai lai dingte zong tampi tak om lai ding. En tua hi in ah, hih thu a deih mite ci maw, tuate in ah lungnopna lianpi ngah uh a ci, amaute a tuksak zo ding bangmah om lo hi. Leitungah i tuk theih nading pen bang hiam cih leh thukhun om lohna munah, ahih kei leh thukhun i palsat ciang kituk thei hi. A gentehna in ah, i khua sungah thukhun khat om napi in tua i palsat a leh ei pen tua thukhun ah a tuk i hih manin ah, thukhun a lel i hih manin ah ei pen tangtakin ah kiding zo nawn lo hi. I khuasung thukhun neite in ah ei pen hong bangci dia hong man ding hi ta hi. Kha leh tua hi a, hih tengah Massachusetts a kici hih US gam, state sung khat, state khat sungah sinni khat in ah bang gen hiam cih leh, mi khat in ah, ni khat in ah mawhna lian thum bang, mawhna lian mahmah thum bang kibawl ci-in ah gen hi. En tua hi in ah, hih bang dan ah leitung kilemna, daihna a om theih nadingin, mate, bang kisam hiam cihte i etsuk nadingin ah hih sinni khat i genna tungtawn in ah bang thu i mu thei hiam cih tawmcik khat en ni. America mi khat in ah, America om mi khat in nisim in ah siatna nam thum, ahih kei leh thum vei bang bawl hi ci-in ah kingaihsun hi ci. Maw, in mawhna lian a gentehna in ah mi thahna, numei buanna cihte, bek tham lo in ah, meihalna, mi inn khawng halsak, ahih kei leh gam hal in ah, na tampi tak siatsakna cih bang dan a mawhnate pen, ni khat in ah thum bang pen kibawl hamtang hi ci-in ah gen hi. En tuate i et tak ciangin ah, hih leitungah pen tuate hangin ah daihna om thei lo ahihna thu i phawk ding. Tua khit tak ciangin ah hih tengah Eagle Feather Law ci-in ah, muvanlai i kha tawh kisai thukham ci-in ah na gen hi, thulu khat mate. In muvanlai kha, muvanlai mul ci ni maw, tua tawh kisai thukham khat om a. Tua thukham pen bang hiam cih leh, A zenzen in ah i vakna konglak khatpeuh ah, mate, lamdung khatpeuh ah muvanlai i mul khatpeuh mu in ah i va top a, i va ciahpih a ahih leh, tua muvanlai pen a mul a kolhsak hi ci-in ah amaute in thukhun in na ciamteh a, tua banga muvanlai mul leilak a kia khat a tawm mipa, a kei leh tawm minu pen mawhna lian bawl hi ci-in ah kiciamteh hi. En, a tua muvanlai pen tu laitakin ah, a mul, tua ama mul lian a botkhia lian i hih loh hangin tua pen thukhun ah bawl mawk uh ahih manin tua banga muvanlai mul a tawi kha, a ciahpih kha a omte pen hih thukhun tungtawnin ah mawhna bawl, mate, muvanlai a bawlsia hi, a multe bawhsak hi, a multe a kolhsak nasep khat a sem hi ci-in ah, thukhun khat om hi. Tua mah bangin thukhun tawh kisai in ah khat en lai lehang. Ni khat ni tak ciangin ah hih Michigan ko omna, Michigan gam, state sungah maw, khua khat ah pasal khat pen a inn ah wifi nei zo lo. Ahih ciangin niangtui sai khat ah va pai in ah, a tua niangtui sai ah a pai nak leh pen a taktakin ah customer khempeuh, niangtui sai ah a lut khempeuh wifi free a kizang thei. Maw, Malaysia khawng ah zong wifi a kipat cil lam, a kineih cil lam, ko tun tung lam bang pen niangtui sai khawng ah va pai lehang wifi free in ah, tua pen wifi zat nop man khawng ah niangtui hai khat khawng kidawn, ahih kei leh i hai khat khawng kidawn pongmawk in sawtpi tak tua tengah email khawng kicheck ahi ve. Tua dan khat ah hih pa zong pen, tua niangtui sai ah va lut lo, la lut lo in ah, ahih hangin wifi zang nuam ahih ciangin a parking ah, niangtui sai mai ah a parking ah, tua lai va, a mawtaw tawh va lut in ah, tua parking ah va tu, va om in ah, a mawtaw tung pan in ah, a computer hong in, a phone khawng tawh a ut teng na sem kei. Tua pen palikpa, traffic police pa khat in ah a na muh tak ciang, hih pa pen bang sem hiam ci, muangmawh ahih tak ciang va en in va dong in ah, a va dot tak ciang kei pen, tua bang tua bang hi ci a gen tak teh, palikpa in pen, aw, hih pen Michigan law ah pen phalna om lopi in ah, hih mite na khat uh i zatsak pen tua pen thukhun palsat hi ci in ah, amah pen dollar 10,000 liausak ding upadi in ah, a neih na na hi. Ahi zongin ah a nunungna ah dollar 400 le ni 40 sung, community service in ah kim le paam phattuam nading, kim le paam puahna khat peuh a sem le ni 40 sung na sem ding cih tawh, taya kisuai in ah, thu kikhen hi. A banah en ko USA bangah pen, traffic police te pen hat mahmah, mate, hat mahmah in ah, meisan khawng kan kha leng pen ang delh pah vilvil uh e, koi lai a na om hiam a den a i muh loh pen i khelkhak tak teh ang phawk ziauziau uh ci ni maw. Tua mah bang hih pa pen, traffic law palsat ahih tak ciangin kiman ci ni maw. En hih US gam sung bekbek ah pen, kum khat sungin ah million 41 val bangin pen traffic, bangci dia, traffic law pen palsat den uh ahi ve. Ni khat in ah pen 112,000 bang sikan palsat a om den maw. Tua pen bang hiam cih leh meisanpi khawng kan, a huapi khawng kan, mate, ci dan, speed limit, 45 na ah 60 khawng a tai ci khawng, tua dan pen tam mahmah, mate, tua dan pen tam mahmah hi. Tua i palsat tak ciangin ah ei pen kilungnuam nawn lo, i nung pan a palikte khawng delh valval tak ciang, ei bang ahia cia, i mawhna bang hiam cia kikan kik, mate, i theih khak lohte khawng. En, tua bang danin ki-om hi. Tua mah bang danin ah leitungah pen violence crime ci-in ah, hiamgamna te tampi tak om a, gitlohna video nangawn kibawl in ah, tua video khawng pen naupangten en nopsa lai zang ahi ve cih khawng maw. Tua hangin ah leitungah pen siatna tampi tak om. In a kumkumin khangkhang in ah 2016 kum bangin ah, kithahna case bek pen hih US gam sungah 17,250 bang om. Ni khat sung bekbekin pen mi 50 bang kithat ci dan maw. Ahi hang tuhun ciang pen tua sang tam zaw mahmah ding hi. In zan deuh khawng man zong mi pen kilom kap in ah si kei ci khawng tampi tak om lel hi. In tua hi man a leitungah pen, bangci dia, nopna, daihna om lo. Leitungah pen daihna om ngiat lo. Daihna om lohna pen a hang bang, thukhun palsatna, thukhun palsat ahih manin ah hih tengah buaina om den ahihna thu, en, tua pen i phawk ding maw. En tua hi in ah gen ding tampi tak om in cin, ahi zongin ah, hiah, i thu bulpi pai ma deuh in ah khat le nih gen nuam lai ing in ah, hih tengah gal kidona tawh kisai, mate, war, gal kidona le buaina maw. En hih gal kidona tawh kisai in pen a beisa ei theih ciangciang ah pen, Afghanistan, Iraq, Syria cih khawng maw, tua ciangin ah, Russia in ah bang hia, hiah, Russia te i tunai ah buaina khawng, tua ciangin ah, nung deuh in ah bang hia, Jerusalem le hih bang hia, i bang khat gamte maw, Muslim gamte kidona cih khawng maw. Tua hi in ah Kawlgam bang zong tuma kum li kum nga lai in ah Rohingya vai, tun pen gam sungah buai citak buai, buai citak buai mate. A sawt lo in i gam pen kitam kham ding hi mai hi. In lauhuai mahmah, lauhuai mahmah dinmun. In gal kidona bekbek om ding, i gam ah om lai, i sanggam i unaute zong hehpihhuai mahmah ding cih pen kei bang gal muh khol in ah, ka lungsim ah nuam lo, leitungah daihna om lo, i lungsim, eimah mimal lungsim sung mahmah daihna om thei lo hi. Tua pen bang hang, leitungah thukhun bangah kinungta nawn lo, leitungah, leitung i thukhunte nangawn zong kizui zo nawn lo. A man in ah tua man ah kibuai citak kibuai hi. Mi khempeuh in ah kilemna deih ta, mate, peace, daihna, kilemna kideih ta hi. Leitung mihingte in ah, leitung mihingte i lungtang sungah, mate, kei mahmah le nang mahmah i lungtang sungah kilemna le daihna hong piang thei lai ding hiam ci-in ah kilunghimawh ciat ta. Mate, en leitungah pen daihna, lunghimawhna panin ah daihna kideih kim, kideih kim mahmah ta hi. Tua hi a, hih tengah Egypt saltanna panin ah Topa in ah mite a kaihkhiat, a paikhiatpih tak ciangin ah bangci paikhiatpih hiam cih leh Mosi makai in ah San Tuipi khawng va kankhia ci ni maw. Tua hi in ah Topa Pasian in ah hih Israel-te tungah bang gen hiam cih leh, kei pen note Pasian, note Topa Pasian, Egypt leitang saltanna inn panin ah hong kaikhiapa ka hi hi, ci maw. Pasian in ah nang kong suaktasak hi. Tua hi a, nang a dingin hih thute ka nei hi, ci. Nang pen kong suaktasak hi. Tua suahtaksak nadingin ah hih thu teng ka nei hi, ci. A suakta mite tungah thukham 10 kipia hi. Egypt a om laitakin amaute in ah thukham 10 nei thei lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute suakta nai lo, mate, hencipna sung om, kawlbulhna sung om lai. Tua man amaute a dingin ah thukham 10 kisam lo zong nei thei lo. Ahi zongin ah Egypt gam pan a suahtak khiat khit tak ciangin ah Topa in amaute a dingin ah Sinai mual ah thukham 10 suangpek tawh na pia hi. Ahi zongin ah tua a tun ma-in ah thukham a om lo hi zenzen lo in ah om a, Topa in ah a banbanin hilh, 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 hilh in ah, ahi zongin ah hih Sinai a tun uh tak ciangin ah suangpek tungah, suangpek nihte tungah thukham 10 hoih takin ah gelh in a na pia hi. Tua hi a, Topa in ah bang ci, nang kong suaktasak a, tu-in hih thupiakte kong phawksak kik hi, ci. Tua hi a, phawksak kik cih tak ciang bang ci, a beisa om khin in ah, kimangngilh in ah, tu-in pia kik in ah, phawk kik nadingin ah hilh kik cihna hi. Jesu in ah singlamteh tung panin i mawhnate hong maisak a, mawhna thaman sihna panin ah eite hong honkhia hi. Tua hi a, hih khempeuhte i kaihtuah tak ciangin ah, i etkhawm, i etkak tak ciangin ah, mawhna kol sung pan, ahih kei leh Egypt saltanna panin ah Topa in ah suahtakna pia, mawhna kol sung pan i suahtak tak ciangin ah Topa in ah eite adingin ah Mosi tungtawn a Pasian in Israel-te adingin ah thukham a kalsuan zia a piak mah bang danin, Topa in ah eite mawhna kol sung pan i suahtak khit takteh, Jesu Gumpa le Topa i san khit takteh, Topa in ama zia le tong, ama innkuan sung, ama i the family of God, Pasian i innkuan sungah kalsuan zia dingte gupkhiatna a ngah khinsa, Pasian innkuan mi a khinsate ading hong pia na hi hi. A zenzen in ah eite in ah Pasian mi i hih nai kei a hih leh, Topa i innkuan sungah a kizang thukhunte eite in bangmah kisam lo, kul lo, i zat theih nading zong om lo. Bang hang? Pasian innkuan hi nai lo hi ve hang. Ei tawh kisai lo hi. Tua manin mi tampi takte in thukham khawng pen ei ading hi lo hi, a cihcih pen man lua hi. Bang hiam cih leh amaute Pasian ta hi nai lo cihna hi. Ahi zong Pasian ta a hi khinsate adingin ah Topa innkuan sungah a kizang ding thukhun khempeuh pen Topa Pasian Pa le Gumpa sang mi khempeuh adingin ah ama hong piak tua thute pen eite ading hi cih tuni-in ah i phawk ding. Hih khempeuh pen i theihsa ahih manin ah a tisian gen nawn kei ning in ah, nambat khatna ah kei lo ngal pasian dang nei kei in ci maw. Nambat nihna bang ci, milim bawlin bia kei in. Nambat thumna, Pasian min zangkhai ngaihsut kei in. Sabbath ni siangtho a zat ding phawk in. Na nu le na pa zahtak in. That kei in. Nu le pa mawhna bawl kei in. Gu kei in. Mate, a man lo teci pang kei in la, deihgawh haza kei in. Hihte pen gen ni ci leng, i gen ding tampi tak om in cin, ahi zongin tua teng pen i theihsa ahih manin ah, tua teng ci phot ni. Khai leh, Roma lian 7 a neu 18na sung bang na gen hiam cih leh, ka leitung pumpi sungah a hoihna khat beek om lo hi ci-in ka thei hi. Ka sungah a hoih gamtat nopna lungsim a om hangin ka hih zo kei hi ci. Hih pen Paul in ah Roma pawlpite tungah a gen thu hi. In piangthak siapipa nangawn in ah ka sungah, ka lungsim sungah gamtat nopna lungsim nei napi in hih zo keng ci. Eite zong tua bangmah hi lo hiam mate? I lungsim sungah thei lua, a hang hih zo lo, hih zo lo, haksa, haksa kisa. Mate, haksa kisa hi. Paul a pianthak man maw, Pasian nasem kisa lua, in mi siangthote bang man kei, biakinn sung khawng pan man in ah thong sungah khia. Tua pen Pasian nasem kisa hi. Ahi zongin ah Topa in ah khuavakpi tawh kap in ah tua lai pan ah a kikhel a, a pianthak tak ciang ama adingin ah bang ci hiam cih leh Paul in ah thukham pen a zuih hak lua ahi kei hi, a haksa lua ahi kei hi, ci kik leuleu ahi ve. Tua ahih manin tuni in Pasian innkuan sungah a om, Jesu gupkhiatna a ngah mi khempeuh adingin ah Topa i huang sungah, Topa i itna sungah a om mi khempeuh adingin Topa in ah ama huang sungah ki-ukna pen hih thukham 10 pen a piak hi a, gupkhiatna ngah khinsate ading bek hi. Gupkhiatna a ngah nai lote adingin ah amaute in bangmah kiman nam lo ahih manin ah kisam lo hi, cih pen tuni in ah i phawk ding. Roma lian 3 a neu 23na sungah mi khempeuh mawhciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Tua hiam, mawhna i bawl laisiah, mate, thukham i palsat laisiah, thukham bang i nuntak loh laisiah, Pasian tawh kigamla cih pen teltakin ah hih Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi a, Topa tawh, Jesu tawh pumkhat i suah mateng, Mate, Jesu gupkhiatna i san mateng hih thukhun in ah eite hong kawkkawk ding, kawkkawk ding. Hong kawkkawk tak ciang eite pen thukham khut nuai a omte kihi hi. Thukham khut nuai a omte cih pen mite in ah thukham bang nungtate pen thukham khut nuai a omte hong ci mawk hi. Ahi zongin ah thukham khut nuai a omte pen thukham in a kawkkawkte, tua na cih, tua na banga na hih, tua banga na sep, tua banga na pau, ci-a a kawkkawkte pen thukham in ama khut nuai a koihkoih a hen cipcipte pen tuate thukham khut nuai a omte hi cih phawk ding. Isaiah lian 64 a neu 6na sungah kote khempeuh mawh nei mi ka hi khin uh a, ka gamtat hoih khempeuh uh zong puannin tawh kibang lai veve hi ci. Lai Siangtho mun khat te ah beel puansia tawh kibang hi ci-in a gen hi. Tua hi a, hih mun santakah mihing i hoih penpen na nangawn zong pen beel puansia tawh kibang, puannin tawh kibang lel. Ei hanciamnate pen bangmah bangmah a picin zawhna om lo hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist Kumpa le Topa a sang mite adingin ah hih khempeuh pen bangmah haksatna om lo. Tua khempeuh pen eite gupkhiatna ngah khinsate a ngeina, mate, a ngeina uh hi lel a, sep luat zong a kul lo. Jesu Khrist in ah hong gualzawhpih toto ahih manin ah tua Jesu a neite adingin ah hih khempeuh pen zuih lah ding, kalsuan lah ding om lo a dingah Topan lampi a khunkholhsa hi. Khat veivei hihte pen ei sep zawh ding kei e, ei mihing thatang tawh kisem zo kei, bang hiam cih leh, Hezekiah lian 64 a neu 6na sung bang ci hiam cih leh, mihingte hi hoihna penpen beel puansia tawh kibang ci lo maw? Eite in bangzah tan i hoih hangin ah eite hoih penpenna pen bangmah hi lo. Tua ahih manin ah zuih kul lo hi, a ci vet khawng zong om hi. Tua pen Lai Siangtho kikhiakhial hi. Hih pen gupkhiatna i ngah masiah, Jesu tawh i nun masiah, Jesu i sungah i neih masiah pen a gen hi. Ang Jesu i neih khit tak ciangin ah hih banga nuntakna kalsuanna pen bangmah haksa om nawn lo. I sungah Jesu in ah ama khun lampi pen aman hong totpihna haksatna om nawn lo ding hi cih thu tuni-in ah a thakin phawk dingin ah i lunggulh hi. A lian 3 a neu 12na sungah, Roma a lian 3 a neu 12na sungah, kuamah in Pasian ngaihsutna nei lo a, Pasian ngaihsutna nei lo a, na a kimang kuamah om lo a, a hoih gamtat kuamah om lo hi. Leitung nuntakna hi tua pen. Ahi zongin ah leitung i ci le sa nuntakna panin ah kha nuntakna i kalsuan takteh Jesu tawn loin kikalsuan thei lo a, tua Jesu tawn a i kalsuan takteh leitung nuntakna le leitung zia le tong, leitung vai khempeuh kitonpih thei nawn lo zel kawikawi hi. Tua ahih manin Jesu tawh i ton nak leh, mate, hih khempeuh kizo ding hi. Ahi zongin Jesu a om kei limlim leh maw, Pasian a ngaihsun zong om nawn lo. Jesu tawh i ton kei ngelngel le maw, i gamtatna khempeuh zong a hoih khat beek om lo ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian, a kei leh Topa Jesu tawh i kalsuan khop ding bekbek tua pen a thupi ahihna. Tua tungtawn bek mah in ah leitungah, a kei leh nangma lungtang sungah, keima lungtang sungah daihna, peace hong om pan ding ahi hi. Mangmuhna lian 14 a neu 12na sungah, hih na ah Pasian thukham le Pasian thukhamte le Jesu upna a zui mi siangthote thuakna a om hi, ci. Jesu upna, mate, Jesu tungah i upna hi lo in ah, Jesu i upna, Jesu in bangci up, mate, tua gen nuam hi. Tua ahih manin ah mi tampi takte in hih Lai Siangtho mun pen Jesu upna ci tak, Jesu eite in i upna a gen kisa kha hi. Ahi zong Jesu upna a gen hi, hih pen. Jesu in bang um, mate, Jesu in bangci dan an um cihte a gen nuam hi zaw hi cih khat. Tua a Lai Siangtho kammal i tel ding tawmcik khat deih man a gen beh ing. Ka leh Late 119 tang 100 le tang 65na sungah, dena i thubulphuh Lai Siangtho hi a, nangma thu a deihte in lungnopna lianpi ngah uh a ci. Dena i gensuk thu tuamtuamte le i Lai Siangthote hih bangin ah i gawm tuah tak ciangin ah, Topa Pasian i tate ahi, Mate, Jesu Gumpa le Topa sang mite adingin ah lungnopna pen bang, ama thu a deih mite hi ci-in ah hihte na gen a, daihna a deih mite, ahih kei leh daihna a lungsim sungah a ngah mite pen ama thu banga nungta ding a utte, ahih kei leh ama thu a deihte ahih lam hih Lai Siangtho in ah teltakin hong lak a, bek tham lo in ah amaute a tuksak zo ding bangmah om lo hi ci-in na gen a. In leitungah tukna i cih pen thukham palsatna hangin a kituk hi. Tua Jesu i neih tak ciangin ah thukham kipalsat nawn lo man a kituk nawn lo ding bek tham lo in ah, dawimangpa'n zong hong tuksak nop man ah hong zetna pen kinang zo ding a, tua hangin a kituk nawn lo ding hi cih thu zong i phawk ding i deih hi. In Mangmuhna lian 12 a neu 12 ah, tua ahih manin vantung le te le tuate sungah a teng mi khempeuh aw, lungdam un. Ahi zongin vantung panin ah dawimangpa hong kilawn khiasuk a, hun tomno bek a neih lai ahih lam a thei ahih manin, leitung le tui tungah a omte adingin ah lauhuai mahmah ding hi hong ci hi ci. Tua hi a tuni-in ah Paul in ah hun nunungah a lauhuai mahmah hun hong tung ding hi ci-in ah gen hi. Bang hangin ah eite in ah hih siatnate khempeuh mukha i hi hiam, mate. Dawimangpa in ah a hun tom mahmah sa ta ahih manin ah bangci, a hih theih nak le nakpi takin na sem hi. A hih theih leh zong a teelsa mite nangawn a khem theih leh hong khem ding hi ci-in ah Lai Siangtho sung a gen lai hi. In tua hi a, Piancil lai pek pan, vantung pek pan a gal kidona om hi. Mangmuhna lian 12 a neu 7 ah. Tua gal kidona sung pan gal lelte leitung kilawn sungin ah leitung piancil Eden huan pek panin ah mawhna hong kipan, gal kidona, the great controversy, kidona lianpi hong kipan ahi hi. Satan in Pasian bekin ah a neih hih biakna ci ni maw, amah Pasian bek a kibia ding biakna, Pasian bek a neih biakna pen Satan in na deihgawh ahih manin ah, tua manin ah vantung pek panin ah kidona om a, tua lai pan gal lel ahih manin ah leitungah kilawn khiasuk ahihna thu i theihsa ahi hi. Kha leh Roma lian 6 neu 16na sungah mi khatpeuh thu a mang dingin ama khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Tuni-in ah hih tengah Pastor Daniel thu manga ama cih bangbanga na om uh leh bang ama sila na hi ve uh a. Hi lo hiam mate. Tua hi-in ah tun kei cih bangbangin ah a gentehna-in ah, ei, hong ding dih vo ci-in ah kong sawl tak ciang ding leu cin bek kei kong sawl bangbang a na sem na ca kei sila na hi ve uh a. Hi lo hiam mate. Tua mah bangin dawimangpa in ah hong sawl banga, dawimangpa deih banga i gamtat tak ciangin ah eite pen dawimangpa sila kihi hi. Mate, dawimangpa sila kihi hi. Hih tengah mawhna na bawl uh leh maw, sihna a thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci. Tua ahih manin Topa thu mang lo a, dawimangpa i cih bangbang i man taktak dawimangpa i khut nuai hi-in ah dawimangpa sila kihi hi. Pasian cih bangbangin mangin ah Pasian thu i man a, ama cih bang i kalsuan tak ciangin ah Pasian sila, ahih kei leh Pasian ta kihi hi cih thu tuni-in ah eite in ah a thakin i phawk ding maw. Kihanthawn nuam hi hang. Matthai lian 24 a neu 12na sungah bang na gen hiam cih leh, gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Leitungah pen ki-itna kiam, ki-itna kiam, tun zong Kawlgam bangah pen ki-itna kiam lua kisa in ah, themcik khat a muhdah piante uh pen dalan ci-in ah, a galkapte khawng mansakin susak gawp in ah, a zingtak cia luang laun peuh ci ziauziau mate. I Kawlgam sung pen dahhuai mahmah, dahhuai mahmah hi. A sisan tampi tak luang ding hi ta hi. Tua ahih manin Kawlgam ading zong thu ngen ni. Kawlgam sungah gupkhiatna a ngah ding mi tampi takte gupkhiatna ngah lopi-a a simang ding hi mai hi. Tua ahih manin tuate adingin zong gupkhiatna tampi tak ngah theih nading, eite in ah thu ngen in ah zong i hanciam theih bang mailam hun ah zong hanciam in ah Kawlgam sungah va pai kik a Topa Pasian i hong itna thu i gen ding zong tavuan lianpi nei hi hang cih zong themcia khat a kikal ah hong gen nuam ing. Mangmuhna lian 14 a neu 6 le 7. Mangmuhna lian 14 a neu 6 panin ah 12na sungah bang om hiam cih leh, bang hi a, vantungmi thum tangkona om hi. Ei pen pawlpi nunung mate, a cianlai pawlpi kihi in ah, a cianlai pawlpite in ah a tangko ding a nunung pen lungdamna thu i cih pen vantungmi thum tangkona thu hi. Hih vantungmi thum tangkona nambat khatna pen Pasian biakna hi. A bawlpa Pasian, a piangsakpa Pasian, mate creator, creator biak ding, mate piangsakpa bek biak ding kimlai pen dawimangpa in amah kibiak ding ut ahih manin vantung pek panin ah gal kidona hong om na na hi hi. In Pasian in hih leitungah daihna a om nading geelna khat nei hi. Tua pen leitungah hih kisiatna hong om tak ciang Topa na gelkhol, na gelkhol in ah leitung piancil ah a kigo Pasian tuuno. Ahih kei leh before the foundation of the world, leitung bul a kiphuh ma limlim a a kigelkhol, the plan of salvation, the plan of redemption, gupkhiat nading, tatkhiat nading, mate tatkhiat nading gelkholhna pen leitung pian ma pekin ah, leitung bul a kiphuh ma pekin ah na kigelkhol hi. In leitung piangin ah mawhna hong lut lian le Adam le Eva zong pen Jesu sisan mah tawh a kigumkhia hi cih i phawk dingin ah deih hi hang. Tunin pen subject tampi tak gawm leng zong i hun sau ding ahih manin ah a kikal ah them nono hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh hih pen thupi mahmah a, mi tampi takten gupkhiatna pen Kalvari singlamteh pan kipan sa zenzen uh hi. Ahi het lo hi, Lai Siangtho in a genna ah gupkhiatna pen Eden huan pan kipan hi. Maw, leitung bul a kiphuh ma limlim in ah plan of redemption om khin hi cih pen ei thu um miten i tel mahmah ding, Lai Siangtho tungtawn le genkholhnate tungtawn i tel ding tampi tak nei ahih manin ei pen hampha mahmah mite le hampha mahmah pawlpi hi hang cih zong ei kiphawk ding deih hi hang. Mangmuhna lian 14 a neu 12na, dena i gen i simsa mah hi le kilawm ei hiah. In Pasian thukhamte le Jesu upna a zui mi siangthote thuakna om hi ci. Maw, thuakna ci hi tengah mate. In na nuntakna sungah bangci danin ah taksuak thei ding na hi hiam? David in ah Late 40na, maw, Late 40na tang 8na bang na gen hiam cih leh, nangma deihna ka sem nuam hi ci. Ka Pasian aw, nangma thukham ka lung sungah om hi, ka ci hi, ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah a zenzen ah Pasian in ah na lungtang sungah ama thukham hong guangsak leh Pasian deihna zuihnopna le zuihzawhna hong guan ding hi pah hi. Tua ahih manin ei lampang panin ah Pasian i va neh ding, Pasian i va san ding, mate, Pasian i san lohpi in ah, Jesu Gumpa le Topa i san lohpi in ah, i ngaih i neih lohpi in ah, tua thukhamte zong hong om zenzen hangin ah van gikpi bang a kipua ding hi. Mate, van gikpi bang kipua ding hi. Ahi hang Jesu i neih khit tak ciang tua teng khempeuh pen i puak zenzen ah zan cihtak zang ding hi cih zong tuni-in ah i phawk dingin ah ka deih hi. Roma lian 2 na 12na sungah thukham tawh thu khen ding hi ci. Thukham a thupitna leuleu maw? Pawlkhatte in ah daihna sa het lo, mate, daihna sa het lo hi. Ahi hangin ah Topa in ah thukham tawh thu khen ding hi ci-in ah Roma lian 2 neu 12na, ei pau in bel kician lo lo hi. Mangpau ah na sim leu cin hih thukham tawh Topa in thu a khen ding thu pen cian takin ah kigelh hi. James a lian 1 neu 25na sungah thukham pen suahtakna thukham hi ci lai hi. Khat veivei thukham pen mite in a muh tak ciangin ah a hencip, kol a bulhcip thukham bangin tuat uh hi. Ahi zongin ah thukham bangah i nuntak ta in ah, kisuakta in ah, bangmah eite hong hencip om nawn lo in ah, suakta takin ah kipai viauviau in ah, nuamtakin ah kikalsuan hi. Ko hih lam bangah gentehna in ah, bang hi a, mi point bang ci ni maw, mun dangte zong om mah e. Ang hih tengah pen phadeuh ah, sikan kinei phadeuh in ah, zan bang i vak tak ciang ka mawtaw khat zong om lo. Pi in ah meisan lian in ah, ei guak mi puai ah kiding velval a, mawtaw tawh kikhawl velval, kim le pam ah, a langlam ah zong a pai lai tuan lo. Ang i meisan lian ah i cia khawl kul e. En, Kawlgam bang hi le pen, bangmah om kei cia kitai suak ziau ding e maw. Ai hang hih khawng ah pen tua bang kingah lo. Mi puai khempeuh ah camera om in ah, tua ban va kan hi leng pen a zing a thai tak ciang ah lai hong tung ziau in ah, na mi puai san kan man tua lai ah court ah va pai o hong kici ziau e maw, i pai kei leh, a thong khawng kikhia ziau ding dan ci dan maw. In ka cihnopna, thukham pen suahtakna hi. Thukham bangin i kalsuan nak leh bangmah kuaman bangmah ci thei lo mate. Ang kalsuan kei a i palsat le pen, thukham in ei teng man kik mawk hi. Jesu in bang gen hiam cih leh, Mate lian 5 neu 17 le 18na, hih tengah pen thukham pen a picin masiah mate, a picin masiah bei lo ding. Ma, hih pen a tomin gen ziau ning ei. Thukham pen bei ngei lo ding. Picing, a picin masiah pen bei ngei lo ding. Cihnopna, thukham pen a tawntung a kisam ding ahihna thu. Johan masa lian 3 a neu 4na sungah mawhna i cih pen thukham palsatna hi, ahih manin a mawh mi khempeuh thukham palsat ahi hi ci. In, Johan lian 6 a neu 23na sungah thukham palsatna pen mawhna hi. Mawhna thaman sihna hi, sorry. Mawhna thaman sihna hi. Ahi zongin ah Pasian hong hehpihna hangin ah Jesu sisan tawh gupkhiatna i ngah hi ci mate. Tua ciang Korintu masa lian 15 a neu 56na sungah bang gen hiam cih leh, thukham palsatna pen mawhna hi. Mawhna thaman pen sihna hi, ci-in ah na na gen to a, kop setset in na na gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu in ah thukham 10 pen mi khempeuh ading hoih ahihna thei hi. Khat veivei ciangin ah hihte hong kigen takte a hoih lam kitel lo mate, a hoih lo lam bekbek a, kitakhuai bekbek gen hi. Ahi zongin ah hih tengah thukham pen ithuai, a hoih mahmah ahihna thu i tel ding deihhuai mahmah sa ka hih manin, hih thukham hoihtak kizuihna mun ah maw, daihna om hi. Thukham a kizuih lohna munte ah daihna om lo bek tham lo, hiamgamnate tampi tak a om hi zaw a, leitungah daihna a omna mun pen thukham banga nuntakna mun ahi hi, cih pen tuni-in ah i phawk dingin ah ka deih hi. Galati lian 2 a neu 14na sungah eite adingin ah hoih lo, i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatkhiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Tua hi-in ah leitungah eite mawhna, eite hih theih lohna, hih zawh lohna, a kul nawn lote khempeuh singlamteh tungah hong beisak a, ahi zongin ah eite in ah a tawntungah i nuntakpih ding pen Topa in ah ama innkuan sungah a lut ta, a lut khin mite adingin ah a innkuan sungah kizang ding kalsuan ziate Topa in nei lai hi. Galati lian 2 a neu 16, 17 in, tua ahih manin an nek tui dawn, biakna pawi, khadet pawi, Sabbath ni cihte tawh kisai in ah kuamah ngeina zuih ding kibawl kei un. Hihte pen mailamah hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin atu-in ah a taktak ahi Jesu Khrist hong om ta hi ci. Tua hi-in hih a gen pen i theihsa mah bangin a tomin gen lehang, hih zehtan thukhamte, nek le dawn thukhamte, mate, Jesu lim a cing, Paisan tuuno gawhna, biakpiakna tuamtuamte, mawhmaisakna, sithehna te a kipan, a pawi a tuamtuam Jesu a kawk khempeuh pen singlamteh tungah kicing ta, a taktak Jesu hong tung ta ci-in ah Galati nihna sungah a gen khempeuh pen tua hi. Ahi zongin ah tua a cing lo hi, tawntung ading tawntung, a kawk pen thukham 10, moral law, mate, Ahi hang hih tengah ceremonial law ci-in ah limcing thukhamte. Ang Mosi thukham sung panah tua limcingte bek hi lo-in ah, cidamna thukham, ki-ukna thukham cihte pen Mosi thukham ahi zenzen hangin ah singlamteh tungah bei hi tuan lo hi. Bang hiam cih leh leitung mite i nuntak laisiah i zat ding tuate pen koikoi ah a kizang hi cih pen i phawk ding maw. Korintu masa lian 5 neu 7na sungah note na siangtho theih nadingun mawhna silngo luite na paikhia un ci. Mawhna silngo luite. Mate, tua ahih manin ah tuni-in ah mawhna khempeuh paikhia ni haleng eite kisiangtho ding a. Tua mawhna khempeuh paikhiatna pen bang, thukham banga nuntakna, a kei leh thukham palsat lohna hi. Thukham palsat ciang mawhna hi a, mawhna i bawl loh nading, a kei leh i siangtho nading thukham palsat lohna hi a. Tua Jesu Khrist nuntakna sungah, i nuntakna sungah i neih tak ciang tua thukhamte aman hong palsatpih het lo ding ahih manin tua a kipanin ah eite a siangtho ding i hihna thu. A nuai-ah Pasian tuuno ahi Khrist kigo khin zo ta hi. Bang hiam cih leh i Paisan pawi hun hong tung ta a ci mate. Tuuno, Paisan tuuno hi Jesu kigo zo ta hi. Tua ahih manin Jesu singlamteh tawh kigawh pen Paisan pawi, mawhna khempeuh maisak nadinga tuuno go a sisan buakna, tua pen Jesu limcing ahihna, tua khempeuh pen tun a bei ta hi hi cih thu tuni-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah Pasian deihna ah hong makaih pen thukham hi. Mate, palsat thaman ahih leh bel sihna ci ni maw. Mawhna in ah Pasian tawh ei teng khen in ah i kitangsap in ah bang hiam cih leh Pasian tawh a kikhente pen bang ci ding, hong kikhensakte pen lakhia ding maw. In tua teng khempeuh pen nusia ding. Bek tham lo-in ah i ngah hamphatna ahih leh bel Jesu tawh kizom suak ding, ahih kei leh Jesu tawh nungta khawm suak ding, amah tawh kikhen nawn lo ding, tawntung tawntung munah Jesu tawh nungta khawm ding cih thu hi a. Good news. Eite a dingin ah thumanpha mate, thuhoih in ah bang hiam cih leh Johan lian 3 a neu 16na sungah bang hiam cih leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah khat bek a neihsun a tapa hong pia hi. Tua tapa a um mi khempeuh in ah kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Mi khempeuh, mate, leitung mi khempeuh, mi khempeuh cih tak leh Adam panin ah Jesu nih vei nang pai kik ni dong a um mi khempeuh hi. Tua ahih manin ah Adam in zong tuuno gawhna tung, tuuno go a tua sisan tungtawnin ah gupkhiatna ngah a, tua pen in ah bang kawk hiam cih leh Jesu singlamteh tung si ding hi cih a kawk ahih manin Adam in zong Jesu sisan mah tawh gupkhiatna ngah ding hi cih thu tuni-in ah i phawk thak dingin ah ka deih hi. Den in ah sim khin hang hi zong. Tua ahih manin ah hehpihna tungtawnin ah bang piang hiam cih i et tak ciangin ah Lai Siangtho gen bangin a kisik lo mawhnei mite pen thukham khutnuai om hi a, a kisikte khempeuh pen thukham khut sung panin ah suakta in ah thukham deihna bang nungta uh hi cih tua i phawk ding maw. Tua ahih manin ah Johan lian 14 a neu 15 sungah tua ciang Jesu in kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui un. Jesu it nak leh tua thupiakte pen ei a ding haksa hi lo hi. Tua hi a, Topa Jesu nungzuite tawh Galilee tuibual tungah a tuan a gunkuang tawh pai laitak un ah tuibualte kilok in ah, huihpite nung in ah tuipi tung pen nasia takin ah buai mahmah hi. Tua laitak un Topa Jesu pen huah gunkuang sungah ihmu hithiat hi. Ahi zongin ah Peter le nungzuite khempeuh in pen hih buaina sungah lungpatau in a om laitakin Topa Jesu kiangah ko a, Topa aw, hih buaina sungah nang bang hangah ihmu hithiat na hiam? Hong tho dih in. Buainate koten bangmah cih thei kei ung, ci-in ah a koh tak ciangin Topa Jesu in a khut lamto in ah, "Peace on earth," leitungah nopna om ta hen. Ahih kei leh ama khut lamto in ah tuipi, tuihualte huihpite tua khut zanna hangin ah dai hi. Tua tuipi tungah Jesu in ah daihna piangsak hi. Tua hi a, hih leitung siatna tuihualte, mate, hih leitung haksatna buaina tuihualte, hih leitung haksatna gimna tuihualte, sihna manna, gal kidona, khat le khat kimuhdahna, tua tuihualte a daisak ding pen mihing hatna hi lo hi. Thauvui thautang hi lo hi. Jesu Khrist bek hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i nuntakna sungah om peuh leh tuni-in ah nang le kei sungah daihna om ding a, innkuan sungah daihna om ding a, i pawlpi sungah daihna om ding hi. I biak Topa Pasian in ah mimal kim a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei, chairman te tung hun ap kik ni ei leh. gal sungah a buai, lungkham sinkham a om Kawlgam ading zong hih lai mun pan thu ngetsak ung. Pa Pasian, Kawlgam hong ensuk in. Nangman ah na khempeuh singkung lopa nangawn, mihing khempeuh a ukpa na hihna, na thuneihna, na vangliatna hong kilangsak inla, Kawlgam zingvai hong hawmsak ta in. A lang nih tuakah thuneite, makaite lungtangah nang sem inla, a hoih penpen in ah Topa hong vaihawmsak in. Gamsung mite gilkial dangtak lua, cimawh genthei lo dingin ah Topa aw, nong hehpihna tawh Kawlgam zingvai hong hawmsak inla, ka Kawlgam mipihte uh, Zo mipihte uh, unau sanggamte, pawlpi mite nangman hong kepbitsak in. Thauvui thautangte, palik galkapte, mi suam theite, man thei hen theite tawh na kipelhsak ngiat in. Pa Pasian, mihing nuntakna bek hi lo in ah nong piaksa thupha, inn le lo, neihlamte nangman na kepbitsak inla, sunin zanin ah tawldam takin ah inn sungah, inn lum lo lum sungah nangmah hoihnate hong phat thei dingin na tate na kepbitsak in. A diakdiakin, Zogam saklam, Cikha khuapi ah zong, natna gilote langin ah mi tampi tak gimin tawlin lungkham sinkhamin om hi. Na vangliatna tawh, aw Pa Pasian, amaute thuak natnate hong paihkhiatsak in, lungno gilote hong hepkhiatsak in. Tu mahmah in ah noptuamna le damna thupha hong piaksak in. A kibawl ni le kisam zatui zahate, oxygen-te, sum le paite na vaihawmpih inla, siavuan siamahte tungtawnin nangmah damna na ngahsak inla, hih natnate kilawh semsem zaw nawn lo in ah, zing a thai hong kiam semsem, hong bei kik in ah, Pa Pasian, nangmah vangliatnate hangin ah lungdam koh teci pahna kong neih theih nadingun, hih natnate tungtawn ah nangmah gualzawhnate hong musak inla, na damna thupha hong kilangsak ta in. Aw Pa Pasian, hih kote omna Malaysia gam sung zong nangman thupha hong piaksak in. Thunei kumpite, uliante, makaite khempeuh sathau nisa thupha hong piaksak in. Gamdang mite le gambel mite hong it hong khual makaite hisak ta in. Pa Pasian, kipawlna makai tuamtuamte, UN ah uliante, nasemte, makaite, bek tham lo community makai tuamtuamte ahi zongin, Malaysia kumpi zato a nasemte ahi zongin, Topa nangman thupha hong piaksak inla, kote adingin ah amaute tungtawnin ah nangmah hoihna hong kilangsak musak in. Aw Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah zong a ni ni in ah Covid positive khang semsem hi. Pa Pasian, himahleh a sawt lo in ah zing a thai a kiam lam hong manawhsak inla, a ngahsate in damnate ngah in, a ngah nai lote zong ngah nawn loh nadingin ah Pa Pasian hong liangdal in. A diakdiakin pawlpi mite, Zomi pu unau sanggamte, hih natnate, Covid-te do zawh nading tha nang pia inla, hihte tungah gualzawhnate ngahsak ngiat in. Hih Covid hangin ah gimlawh, tawlawh, natlawh, satlawh, zato tunlawh cih bang om loin, nuntakna beilawh cih bang ka om loh nading hong hehpih inla, hih natnate tung gualzosak ngiat inla, a sawt loin ah, aw Pa Pasian, lockdown-te hong bei kik in, khuahunte a ngei in hong bang kik in, sangte, zumte, saite, biakinnte kihong kik in ah, ka masuante nuamtakin zom in, nangmah hoihnate lungdam ko in phat thei ding na hehpihna hong kicingsak ta in. Aw Pa Pasian, mat le hen a thuak unau sanggamte adingin lai mun pan thu ngetsak ung. Malaysia gamah mat le hen a thuak ahi ka sanggamte uh, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuang a kipan a min a kong lawh theih loh pawlkhat om ding hi. Kawlgam sungah mat le hen thuak ahi ka sanggampa uh Tang Pau Za Mung ahi zongin, min kong lawh theih loh mat le hen thuak unau sanggamte, nangman Kha Siangtho tu mahmah na hopihsak in, na hehnepsak in, na thapiaksak in, na khamuansak in, thuak zawhna, thuak siamna teng pia inla, simmawh bawlsiatnate tawh kipelh in, a manlang in cidam ludam takin suahtak kik theih nadingin, mat le hen thuak a min a kong lawh theih uh ahi zongin, kong lawh theih loh, kong lawh khak loh mimal kim Topa suahtak nang lampi honsak inla, na sia sihsiate kipelh ngiat dingin ah nangman hong kepbitsak ta inla, cidamnate, thahatnate hong piaksak in. Pa Pasian, dam lo unau sanggamte it le ngaihte adingin thu hong ngetsak ung. A min a kong lawh theihte sung panin Pa Peter Khaipi, Tang Paupi, Sianu Lian Vung USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Nu Delhi San, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami Aizawl, Pi Thuamite a kipan, Pa Pasian min a kong lawh theih loh, kong lawh khak loh pawlpi mite, u le nau sanggamte zong om ding hi. A natna uh zong kibang het lo ding hi. Himah leh na vangliatna, na damsakna in kicing ahih manin, amaute damlohna, ngaplohna tawh kizui in na vangliat khut tawh hong lawnsak inla, Sabbath damnate ngah in, aw Pa Pasian, a sawt lo in ah cidam takin ah lungdam kote ci pan a biakpiakna hong nei thei dingin ah, hih damlo na tate mimal khat ciat na vangliat khut tawh hong lawnsak inla, damna thupha tawh hong tuamsak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah pawlpi sungah naupai nupite zong cidam takin nau nong suahsaknate ka muhna hang zong ka lung uh a dam hi. Tu laitak naupai laite ading zong thu ngetsak ung. A min uh kong lawh theihte sung panin ah naupai nupite ahi Nu Lun Nu, Nu Cing Bawi, Nu Huaipi, Nu Lun Bawite a kipan a min a kong lawh khak loh zong om ding hi. Naupai nupite thupha hong piaksak in, cidam thahatna hong piaksak in. Kikemkhial, kidonkhial, kikhuai cih bang om lo in ah, cidam takin nau hong paito in, aw Pa Pasian, nute in a naupaite uh cidampih in, naupai amau sungah naupangte zong, naunote zong cidam takin a nu sungah hong khangto in ah, suah ni suah hun a tun ciangin pumcing melcing khutkim khekim cidam ludam takin hong suah ngiat nading, naupai nupite thupha hong piaksak, na mah hoihna tawh hong tuamsak inla, a suah nading uh mun hoih mun nuamte tu mahmah zong gelkholhsak ta in. Aw Pa Pasian, nangmah hoihnate Topa, a thak a thakin na tate tawh hong kilangsak semsem in. Hun sia sung mah nangmah ompihna, nangmah hoihna teng musak ta in. Pa Pasian, hih Malaysia gamah lockdown hangin Topa a sawt lo in mi tampi takte nasep khawl kha ding hi. Himahleh nek ding dawn dingte hong sik in, zat ding sum le paite hong sik inla, pawlpi mite cidamna khansaunate ngahsak in. Aw Pa Pasian, a cidam ludam a khansau ngiat ding zong pumpi kikepsiamna teng pia in, nuntak siangtho teng guan in, na vakna pilna cimnate hong guan inla, na pawlpi mite natsia sihsia mah leh accident teng kipelhsak inla, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat Topa, nangma ompihna, nangma hoihna hong musak semsem ta in. Pa Pasian, tu-in ah nangma nong piaksa thuphate tungtawnin sumpite, sawma khatte, lungdam sumpite, sawma nihteng, sumpi tuamtuamte na mainuai hong lui kik ung. Pa Pasian, nangma kamciam om mah bang hong piakhia, hong puakik, mimal kim, innkuan kim a dingin ah van thupha, lei thupha tawh na dipsak in thupha kong kihonna hisak ta in. Hih sumpite a siangtho a namtui in sansak in, na minthanna gam a ding pawlpi a ding zatsak in hong zekpih inla hong keppih tawntung ta in. Lungdam ung ei, ka neih lai hun khempeuh nangmah ompihna ngahsak inla, Pa Pasian, ka nisim nuntakna uh ah nangman nong hopih manin, hih leitung khuahunte in Jesu hong nainate, hong tangko ahihnate phawk in ah ka lute uh phongto in, Jesu nihveina ding hong kumkik nadingah a kigingkhol na tate hong hisak inla, ka Topa Jesu nihveina hong kilat tak ciangin la lungdam maitai takin a dawn thei na tate hong hahsiang in. Tuni-in nangma min tawh ka hun zatna khempeuh ah Topa nangma minthanna, nangma tawh kinaizongna, kha thupha lei thupha sanna hong hisak ta in. Kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo, nangma deihna bang nong piak zawk nang leh kong nget theih loh, kong pulak khak loh, kote mimal kim a ding kisam nangma kiang pan hong pai nopna, daihna, van thupha lei thuphate tawh nong tuam den nang, muandang suan nang nei het lo ka Topa Jesu min bek suangin thu teng ngenin na khut siangtho kiap ung, a hehpihna vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah hun a banin zomto ni in ah, Topa min phatna la Tang ZS Mangpi in hong sa ding a, tua khit ciangin ah lesson hun tawh zomto ding hi hang. I hunte cimtak lo in ah nong etsak, nong ngaihsak man zong hih lai mun pan lungdam hong ko phapha ung. Tua ahih manin, en bek ngai bek lo in ah i nek ngaihte tung zong share sawn hawm sawn in ah, mapan theih ban Topa a ding i mapan a ding zong Jesu min tawh kizawn hang. Nitak ciangin zong nupite Zoom biakpiak khopna om ding ahih man tua zong kihel ciat ni cih hih lai mun pan kizawn hang ei guai. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Man nei a cih tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Ka hoihna in cin lo, ka theihna in cin lo, tuapi mah tawh kei nong it hi. Ka nuntakna nong kem hi. Ka pilna in cin lo, ka hoihna in cin lo, tuapi mah tawh kei nong zang hi. Ka nuntakna nong lamto hi. Leitung nunna na khut sung om ci thei hi. Vanlai tui pakpal bang a vul dek nuntakna nong kem hi. Nuam si Topa, nuam zen mah si. Kei le ka innkuante nong itna ding bang lel ka hiam aw. Nuam si Topa, nuam zen mah si. Sih theihna theihna bang kei nong kem hi. Ka nuntakna a man nei nong suaksak hi. Ka hoihna in cin lo, ka theihna in cin lo, tuapi mah tawh kei nong it hi. Ka nuntakna nong kem hi. Ka pilna in cin lo, ka hoihna in cin lo, tuapi mah tawh kei nong zang hi. Ka nuntakna nong lamto hi. Leitung nunna na khut sung om ci thei hi. Vanlai tui pakpal bang a vul dek nuntakna nong kem hi. Nuam si Topa, nuam zen mah si. Kei le ka innkuante nong itna ding bang hi lel ka hiam aw. Nuam si Topa, nuam zen mah si. Sih theihna theihna bang kei nong kem hi. Ka nuntakna a man nei nong suaksak hi. Leitung nunna na khut sung om cih thei ing. Vanlai tui pakpal bang a vul dek nuntakna nong kem hi. Nuam sing Topa, nuam zen mah sing. Kei le ka innkuante nong itna ding a bang lel ka hiam aw. Nuam sing Topa, nuam zen mah theihna bang kei nong kem hi. Ka nuntakna a mang nei nong suaksak hi. Topa na zang a mimal kim tung thupha pia ta hen. Kai le hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Mission report lam man khin, lasak ding teng zong man mah de. Tua khit ciangin ah hun zong nuam takin ah i hunpi sermon zong ngai khin i man ah lungdam hang. In ah lesson thu pen i theihsa zong tampi om in ah sawt het lo ding hi maw. Hoih takin ah na ngai un, ciapteh ding pawlkhat zong om kha ding hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Mai nung Sabbath a pen bang hiam cih leh thuciamna thukham, covenant law ci-in ah, tu tunga bel ahih leh thuciamna lim, mate, thuciamna lim i ci diam, ciaptehna i ci diam, mate, tua hi covenant sign hi in ah. Kam ngah pen bang hiam cih leh a tawntung thuciamna in amau khangin Sabbath tangin Israel mite in Sabbath kem ding uh hi. A tawntung thuciamna in amau khangin Sabbath tangin Israel mite in Sabbath kem ding uh hi. Thuciamna kamciam i et ciangin ah tua teng panin ah, a beisa i sin ciangin ah mate, thukham ah hong lut ahi maw. Tua thukham panin ah tun a lim, a ciaptehna lim pen hiah a lai-a om ahi, Sabbath ah hong lut leuleu ahi ve maw. En, ei a diakdiakin ah Seventh Day Adventist te i pawlpi dang tawh i kilamdanna pen Seventh Day le Adventist ahi ve maw. Seventh Day i cihte Sabbath. Guai, Seventh Day ka suah ma-in ah Sabbath ka zak dahdan maw. Sabbath a cih limlim zong ngaih bang a sa ngiat lo ka hi ve. Nena, ahi hangin ah sin le thuk semsem e maw. Thuk semsem, thuk semsem in ah tua pen a lamdangpi khat hi maw. Adventist a cih pen maw, Adventist a cihte Jesu a nih veina hong kum kik ding a ngakte maw, a ngaklahte, a ready dente cihna hi. Ina tua Reverend Doctor Ro Ming Lian a in bel bang ci hiam cih leh Adventist a cihte advance pana hong pai hi ina, advance i cih pen a hun tun ma a a hih luplup kholte hi ci. Ina tua a khiatna tuam ngiat e maw, tuam ngiat hi. Ina Adventist a cihte Jesu a nih veina maw. Hi ina a min a masa hi Seventh Day, mate a ni sagih ni, Sabbath ni. Guai, hih Sabbath ni pen i pawlpi i ciaptehna khat hi a, khat veivei ciangin ah a lamdang mahmah. A mi thupi mahmahte in ah hih Sabbath ni pen mukhia masa ding a i ngaihsut hun zong om ding ahi ve maw. Lai kong post zel pan ah tawm khat hong hawm leng. En, sawt lo ding maw, nih le lang ma in ah zawh sawm ni in ah. 1844 October 22 in ah lungkiatna lianpi ci-in ah Jesu a nih veina a dawn uh ciangin ah William Miller le a mi a nungzui teng in ah, tua teng panin ah Jesu hong pai loh ciangin ah mi teng pen kap ziahziah, maizum lah, lungkham lah, lungkia. Pawlkhat in ah hih biakna Khristian ka suah kik tak mah le ci-in ah Khristian a taisan suak zong om maw. Tua lak panin ah hih khelhna om ding hi ci-in ah Pasian thu ah a lungkim zo lo, mate a beidong lote, tuate kimuhkhopna panin ah damdam in ah Pasian thu deihtak a hong sin uh ahi ve. Hong sin toto in ah, tua tak panin ah Sabbath thu bang pen a kimukhia masa pen lamdang mahmah hi. Thupi het lo la bang, a iangah a thupi mahmah ci mai ni maw. Seventh Day Adventist ten i muh ma a Seventh Day Baptist te a om ahi ve maw. Seventh Day Baptist te a om in ah, tua laitak a Adventist ci-in ah Jesu a nih veina hong pai ding a ngak tuate kikhopna om in ah, tua tak ah Rachel Oak a kici nupi khat om ahi ve. Tua nupi in ah Seventh Day Baptist ahi ve. Amah tua takah Adventist-te kiangah va kikhawm, maw, va kikhawm. A tanu Delight in ah tua New York ah sangsia sem ahih manin tua pawlpi ah amah va kikhawm. Va kikhawm in ah nekkhopna pia ding hi ta. Tua takah Pastor Frederick Wheeler a kici in ah bang hiam cih leh nekkhop a nek ding ciangin ah eite in ah hih nekkhop i nek ma in ah ei le ei kisittel ding hang a, Pasian thukham ka zui takpi hiam cih pen i vekin ah kisittel ding hi hang ci hi ci. A nunga a tu ahi Rachel Ok in ah ding ding in ah mate, Pastor aw, tua thukham 10, thukham 10 mate, Pasian thukham na gen a leh tua na hih ma in ah Sabbath tang masa in, Sabbath zui masa in ci nuam ing ci ve maw. Ahi hanga bangmah ding lo in ah tua dan a nekkhopna nei suak. Ahi hanga a lungsim sungah bang lian mahmah hiam, Pasian thukham la zui kici ahi hanga Sabbath la a tang lo, a zui lo cih pen hong mukhia hi ve maw. Tua in ah tua kal sunga Pastor Frederick pen Rachel Ok te kiangah va pai, va hawh, thungetna va nei ci mani maw. Tua takah, Pastor aw, nunga nekkhopna neih laitakah ka lungsimah a lian mahmah khat om in ah, hong gen dektak in ah, ahi hang hong gen lo, mi lakah na maizum ding lau ka hih teh ah hong gen kei ing ci ve. Bang ahi hiam a cih teh, tua Pasian thukham a zuite bekin ne hen na cih, Pasian thukham 10 lakah Sabbath ni a cih pen zui lo in ah Sunday ni a eite kikhawm hi hang. Tua manin ah hih pen man lo hi a cih teh ah, Frederick Wheeler pastor in ah bang ci hiam cih leh, aw, hi maw, mi lakah nong maizumsak loh manin ah ka lungdam ei, inn pan ah hoih takin ah na na sin ning ci lel ve maw, nang numei san khat ci peuhmah lo in ah. Tuate Lai Siangtho deih takah a sin ciangin ah, tua tak panin ah Sabbath ni a manna mukhia in ah, a mai Sabbath teh, ei, kei tuni panin ah Sabbath ni in ah kikhawm ning, Sabbath siangtho sak ning ei ci. A pawlpi hon khat in ah bang ci, i siapa hai khin a hiam ci mate. Pawlkhat in ah zui, pawlkhat in ah nusia. Tua tak panin ah damdam in ah om in ah Joseph Bates te pawl. Tua khit lam ciangin ah Ellen G. White te nupa hi pan hi maw. Mi tampi takin i telkhelh ahi Seven Day pen Ellen G. White i photkhiat hi in ah, Sabbath cih khawng pen ama i bawltawm hi ci ei zong mate. Ama hi a taktak a tua a muh a zuih khit uh ciangin ah a mangmuhna panin ah a kipzia pen hong kilang bek hi maw. Tua manin ah hih Sabbath ni pen thupi hi ei, Seven Day Adventist te a dingin ah. Tua takah etteh huai mahmah bang om hiam cih leh, amaute in ah Lai Siangtho sim in ah, tuni a i thusim dingte zong in ah i sim ciangin ah tua tak panin ah amaute in ah khuavak amau kiangah theihna thak mate, tua a muh khempeuhte uh pen, aw, ahi ve maw ci-in ah lungdam takin ah zui uh hi ci mawk ahi ve maw. A dang ngaihsun tuan lo, khuavak thak amau kiangah hong Pasian in ah a piak limlim pen hangsan takin ah kalsuanpih uh hi ci maw. Kei le, thuciamna lim, tua teng thu masa ci ni aw. Thuciamna lim, ni sagih Sabbath ni pen siktu kilhkhet bangin kip a, tatsat loin kal simin i piancilna bulpi hong phawksak tawntung hi ci ve. Khat veivei te sum zong vaksuk vakto, nat le sat hun om ding te mate, ni guk sungin ah ei buai tek buai ahih hangin ah, a ni sagih ni pen i pianna le a piangsakpa mate, tua phawk in ah eite in ah i zang hi ci ve maw. Tua manin ah a kipat cil, hih a Sabbath mate, tua kipat cil ni ah eite phawk kik zel in ah i omna tungtawn in ah, nu le pate bang hangin ah eite in ah zahtak in ah taisan thei lo i hiam cih leh, leitung pasian i cih mah bangin ah amaute sung pan ah a kisuak, amaute pen eite i kipatkhiatna ahih manin ah kitaisan thei lo mate. Tua mah bangin ah Sabbath ni zong pen bang hiam cih leh, Pasian eite hong patkhiatna ahih manin ah tua in ah eite i taisan theih lo hi ci. Tu kal ah i et dingin ah Sabbath le Sinai thuciamna a kizopna maw, tua pen i sin ding hi ci. A bulpi Sunday ah bang ci hiam cih leh, zong za ngei ni mate. Judahte Sabbath, tanglai Judah mite Sabbath kici ziauziau ahi ve maw. Tanglai Judah mite Sabbath. Kei le, hih Sabbath tawlngakna i cih pen eite tawlngak nadingin ah Pasian hong deih a, a tawlnga masa penpen Pasian hi maw. Pasian hi. Pasian hi a, Pasian tua Sabbath kammal lian pen Piancil a lian 2 a neu 2-na a Sabbath hi ci-in ah, ahih hangin ah tua takah khawl hi, tawlnga hi ci hi a, Sabbath ni ci lian om lo ahi ve maw. Himah leh tua takah Pasian pen tawlnga inah tua a tawlngakna pen, oh, ok, tha ba rawh ci mai ni maw. Tua leh bang kisai a hiam ci zenzen ding hi ve. Ahi hangin ah Piancil a lian 20 a neu 8 ah 9, 10, 11 i et ciangin ah tua in ah bang gen kik a hiam cih leh Piancil leitung le vantung a bawlna a lian nihna ah Pasian in ah ni sagih ni in ah tawlnga in ah thupha pia hi, tua ahih manin ci ahih manin ah tua takah na na kuka kik e maw. Tuate i Pasian pen tua ni sagih ni in ah tawlnga hi, Sabbath hi cih pen kitel mahmah hi ve maw. Hi in ah Judahte Sabbath i cih pen Judahte a pianna pen Adam le Eva panin ah hong khang, hong pai suksuk in ah mate, hih dan in ah ngaihsun leng tua khitte Noah, leitung sia, tuate Babel tau sangte hong om in ah leitung pian zawh kum 2000 khitte Abraham mate, tua Abraham hong piang ahi ve maw. Abraham panin ah Pasian in ah amah pen a sawlna Kanaan gam a pai dingin ah amah pen teeltuam hi a, Abraham panin ah Isaac, Isaac panin ah kua, Jacob, ahi na, Jacob in ah ta 12 nei a, tua Jacob pen Israel kici a, Israel panin ah maw, a ta khat pen Judah hi a, tua Judah mite a kici pan ahi ve. Tuate ah Judahte Sabbath, Judah mi om ma pekin ah Sabbath pen om khin hi a kici ahi ve. Tua manin ah Judahte i Sabbath kici thei lo hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah eite in ah ngaihsun ding hi hang. Ni sagih ni in ah tawlnga hi ci maw. Tawlnga cih pen Hebrew pau in ah Shabbat ci in ah, en bel Sabbath mate, Sabbath hi, Shabbat a kammal kilamdangpi lo ahi ve maw. Hih Sabbath pen goi khat vei, tawm khat hong gen beh pak leng. Pastor Mark Finley in ah a genna bang, hih Shabbat pen kammal upa mahmah hi ci ve maw. Tun gentehna in ah hih Middle East kimate bangin pen Saturday ni pen Sabbato, Sabbata, Sabbaton, mate, Sabbath. Tua kammal pen tua a kigawmkhawm a mate hi ahi ve. In ah tua pen a thangah huai mahmah goi, Malaysia te nangawn in ah, Malaysia pau a pen Sabbath ni mate. Hih Saturday pen bang ci a leh Sabtu ci a ve mate. Ahi na, Sabtu i cih pen Sabbath pan a pai hi. I tel na. Tua in ah hih Sabbath pen Judahte a bek hi lo, Piancil pan a ni sagih, Pasian in ah ni sagih ni, Pasian, ni sagih kal sunga a om lakah a dangte min pia vet lo in ah a ni sagih ni pen Sabbath ci lele ve, a dangte pia mahmah lo maw. In ah Pasian tawlngakna ni hi. Tua leh Sabbath ni pen kuate a ding hiam den a i cih, Judahte a ding i cih ziauziau pen Marku a lian 2 a neu 27na bang ci hiam cih leh Sabbath ni pen mihingte a ding hi ci. Judah mite la mihing hi a, nang le kei la mihing i hih manin ah, mihing khempeuh Pasian in ah leitung mite it mahmah i hih manin a cih, a leitung mi Jesu hong sihna tua a leitung mi khempeuh a dingin ah Sabbath pen, oh, tua mah hi. Jesu sihna zong leitung mi khempeuh a ding hi a, Jesu i bawl Sabbath zong pen Judah mite a ding bek hi lo in ah leitung mi khempeuh a ding hi cih tuni in ah thakin ah phawk ding hi hang. Theologian Karl Barth in ah bang ci hiam cih leh maw, Lai Siangtho a siam mahmah Karl Barth in ah, bang ci hiam cih leh, hih takah piansak khit a Pasian a tawlngak pen hehpihna thuciam hi a, mihingte zong amah tawh tawlnga khawm dingin hong sam hi ci hi ci. Hehpihna tawlngakna hi a, goi i Pasian pen tawl lo ding ahi ve mate. I tano khat pen en lam paipih dingin ah, ka tapa tawl inteh, ka ta tawl inteh ci a i khawlpih dan hi lel ahi ve. Maw, pate tawl lo, nute tawl lo, ahi hang a naupang no khat tawl, i ni guk nasepna teng tawl, i Pasian ahi a leh amah in ah vanglian ah thu tawh a piansak na khempeuh hi a, a tawl nading thu om lo hi mate. Amah a vanglian ahih manin ah Amah in ah ni sagih ni a tawlngak pen eite i tawlngak nadingin ah hong deih a, hehpihna, eite hong hehpihna le hong itna hi cih tuni-in ah a thakin a phawk ni. Tua khit ciangin ah Sabbath, Sinai ma-in Sabbath. Okay. Sinai mual tunga thukham ci-in ah mi tampi takin ah tua thukham 10 ahi zongin a dangte bang pen Jesu hong paite bei hi, tua ci hi ci-in ah hih Sabbath thukham 10 laka hong piak ahi Sabbath ni pen mi tampi takin ah Sinai mual pana a kipia pansa mate. Ahi hangin ah i et ciangin ah thukham a lina bang ci, Sabbath ni na siangthosak ding phawk gige in. Phawk gige i cih ciangin ah a mai-ah thu om khin cihna hi ve maw. Ahi na. Tua manin ah a vaikhakna om khin. Gentehna, na an huan ding mangngilh ken aw, i tate mate i cih pen a ma-ah nai tua zah in ah an na na huan in ci-a, tua khit ciangin ah a ki-remind kik ahi ve. Hih in ah thukham 10 a piakna pen a record-na zong pen Piancil a lian 20 a record ahi ve mate. Piancil a lian 20 a neu 8 panin ah 11na mate. Tua ah Sabbath thu hi a, 3 panin ah 20 ciang pen tua pen thukham 10. Hih in ah i et ciangin ah Paikhiatna a lian 16 ah Sinai mual tunga Pasian thukham a piak ma, Paikhiatna a lian 16 ah Pasian in ah Israelte pen manna na na pia hi ve maw, manna moh na na pia in ah, tua manna pen zingsang sima kia, zingsang sima kia ci ziau ni maw. En ah tua amau tawm in ah tua teng pen a huan nuamten huan, a sial a ne tua nuamten ne ci bangin ah Pasian in ah tua tawh a vak ngiat pen. Hi mah leh bang ci hiam cih leh, ni nga ni, Friday ni in ah bang ci hiam cih leh, ni nih ai tawm un ci. Ni nih ai tawm ding in ah, zingte Sabbath ni, Pasian ni siangtho ahih manin ah tua kia lo ding hi ci ahi ve maw. Manna kia lo ding hi, Pasian ni siangtho ni ahih manin ah manna kia lo ding. Ni nih ai tawm un ci. A ni dang a ni nih ai a tawp uh teh sia. Ahi hangin ah tua ni a ni nih ai a tawp uh ciangin ah sia lo ahi ve maw. Siatna om lo in ah tua pen a Sabbath ni a zong nuam taka ne, a zingteh Sabbath ni a kia lo in ah, a zingteh Sunday ni a kia leuleu, tawm leuleu, ni khat ai tawm mate. In ah ka gen nop ah, Sabbath ni pen Pasian in ah a ni tuam mahmah ahihna pen Pasian thukham Sinai mual tunga a piak ma in ah amah in ah pia khin hi ci. Tua leh Sabbath ni ading kigin ni pen koi hiam? Hih dotna zong om hi mate. En, ei Zomite in ah, ahi zongin ah, Mizote in kigin ni i cih ziaute ah Saturday ahi ve maw. Saturday pen kigin ni i gen ziau ciang. Ahi hangin ah Lai Siangtho in ah preparation day, kigin ni a cih pen Friday ni. Eite in ah Sabbath ni ading a kiging ding hi ve maw. Sunday ni ading hi lo in ah Sabbath ni a kiging ding. Ei Zomite i kiginte pen kikai ta cihna hi ve mate. Ahi na, Sabbath ni tung khin hi ven maw, tua ni a kiging pansa nite. Tua khit ciangin ah, guai, Sabbath ni pen koi ni hi ding hiam maw? Kigin ni ahih leh a zingteh Sabbath ni. Tua khit teh Sabbath ni pen koi pan hong pai hiam? Judahte a hi dek lo, Piancil pan ah, Piancil piansakna pan ah hong pai hi. Sabbath ni pen antan ni hi ding hiam cih zong dotna om lai hi. Mi tampi takin ah zong tang thei kha mah inteh ahi na. Ahi hangin ah Piancil a lian 16na i et ciangin ah Pasian in ah Sabbath ni pen antan ni dingah a tuam a na na gelkhol lo hi kha ding ahi ve mate. Tua hi kei leh, tua manna hong kiat ciangin ah ni nih ai tawm un ci lo ding hi ven mate. Ni khat ai dingin ah zingteh ka Sabbath ni ahi inteh, an na na ngawl un, an na na tang un ci ding hi ven. Ni nih ai tawmsak in ah a Sabbath ni ah zong an nesak. Ahi hangin ah nang le kei mate, gentehna in ah a hun dang nei lo in ah tua ni pen Sabbath ni ci-in ah antang in ah Pasian tawh kipawlna na neih a leh bel khial tuan lo ci mai ni maw. Ahi hangin ah Lai Siangtho in ci hi, tua ni hi cih pen om thei lo ding ahi ve maw. Kei leh Sabbath in Pasian tungah cihtakna etna ahi hiam? Guai, hi takpi hi mate, Sabbath ni pen Pasian tungah cihtakna. Manna a kiat lai-a zong pen bang hiam cih leh Pasian in ah tua ni in ah inn pua paikhia peuhmah kei un. Manna tawm dingin ah paikhia kei un. A muangmawhte paikhia in ah bangmah kia lo hi ven mate. Tua pen Pasian muang lo, Pasian tungah citak lo hi lel ahi ve maw. En, Pasian i zat hih Sabbath ni pen Pasian tungah cihtakna lahna. Guai, khat veivei teh Pasian tungah cihtakna ci-in ah Sabbath ni pen ka lungsim ah hong om mahmah bang om hiam cih leh, Ei Adventist-te bang pen biakinn ah kikhawm leng Pasian tungah cihtakna i lahna ah kilungkim mahmah ahi na, lungkim mahmah zong ahihna ciang om hi, biakinn ah. Ahi hangin ah tua pen biakinn i man khit teh Sabbath man khin ci-a ut banga i tai zelzul le tua zong khial a khatna mate. Tua khit ciangin ah gentehna in ah biakinn pai pen Pasian tungah cihtakna a ngaihsun leng tu laitak COVID-19 om laitakin ah ei teng bek biakinn ah pai in ah a dang teng Pasian tungah citak lo maw le ci leng pente. A khuahun zui in ah Pasian tungah cihtakna pen bangci lah ding i hiam? Tu laitakin ah online ah zong ngai ni mate. Ni hong tum dingin ah, ei Topa, Pasian tawh kihona nei dingin ah i taksa zong tawldamsak ding, Pasian thu zong sin ding. Tua khit teh online a tuamtuamte zongin ah Pasian thute hoihtaka ngai dingin ah Pasian sungah tawlnga ding, i taksa tawlngak mah bangin i kha zong tawldamsak ding. Pasian deihna bangin ah i kampau ding a, gamta ding a, Pasian zahtakna tawh nungta ding mate. Tua hi in ah, tua pen tua ci, tua ci ding ci-a sikan bawl thei om lo. Ahi hangin ah Pasian na zahtakna lim dingin ah bangci danin ah hih thei, nungta ding na hiam cih pen tuni in ah eite in ah thakin ah phawk ding hiam? Thuciamna lim, lim ciaptehna mate, lim ci-in ah hi takah. Tua ahih ciangin a tawntung thuciamna in amau khang tawntung Sabbath tangin Israel mite in Sabbath kem tawntung ding uh hi. Ni guk sung teng Pasian in van le lei bawl a, a ni sagih ni-in tawlnga a, a tha dimsak hi. Keimah le Israel mite kikalah hih Sabbath ni pen lim khat hi tawntung ding hi. Lim khat hi tawntung ding hi. Nupa a kiten ciangin ah i leitung vai mate Adventist pawlkhat in zong zang, a zang lo lah om. I kiten ciangin ah bang ci hiam, ka ngaih in kei a hi a, kei in ka ngaih a hi a cih pen bang ci hiam cih leh zungbuh khawng kibulhsak ahi ve mate. Tua in ah ciaptehna. Tua mah bangin ah hih Sabbath ni pen Pasian tawh i kizopna ciaptehna Israel mite le kei bek tham lo in ah nang mimal le Pasian na kizopna ciaptehna hi ding hi. Hih tengah Israel a cih ciangin ah pawlkhat in ah, hua Israel gam mate nungma a buai ngeingai tua Israel gam pen i lungsim ah om den ding. Hi mah leh hih Lai Siangtho sungah Israel i cih ciangin ah bang om hiam cih leh khalam Israel, Pasian tate, nang le kei zong Israel mah i ve mate, tua pen i phawk ding ahi ve. Tua lo Israel ah, amau Israel ah i hih leh Jehovah ci ding in ah Israelte Pasian pen Jehovah. Tua pen na Pasian hi kei, Israelte Pasian hong kici leh la ki-ut tuan lo. Tua manin ah Israel ah pen ei mate, in ah tua a kizom ding hi hang ci. Lai Siangtho in ah Sabbath pen lim hi cih pen li vei sitset hong gen hi ci. Lim cih limlim pen gentehna hi lo a, gentehna pen kibatpih nei a, lim pua, lim la, phawk kiksak cih bang ahi hi ci. Khuttum bang pen thahatna cihna hi. Lai Siangtho in Sabbath ni pen lim a cihna in a pualam ciaptehna hi a, a kician thupuak pulakna ahi hi. Ciaptehna, Pasian mite ciaptehna. Ka mite hi ci, i kizopna lim hi ding hi. Mi tampi takin a ci-in ah bang hiam cih leh, Pasian in ah mite bang tawh ciamteh hiam ci. Kha Siangtho tawh, man mah hi, Kha Siangtho tawh ciamteh. Tua leh Kha Siangtho neite bang ci, a ki om maw? A pian uh lamdang maw? Hi lo hi, insight mate, Pasian in Kha Siangtho in a ompihte i gamtatna zong kilamdang ding a, tua Kha Siangtho bek tham lo in ah, hih takah bang ci, Pasian mite ahih leh Sabbath ni, ama ni pen siangthosak ding, tua pen ciaptehna, Pasian mi i hihna le Pasian tawh i kizopna lim hi ding hi ci. Tua khit ciangin ah, Paikhiatna a lian 5 a neu 15 zong, Sabbath tawh kisai a lunglut huai mahmah khat in Sabbath pen hehpihna hangin hotkhiatna lim kici a, Jews ten zong Sabbath pen Messiah hong tatna ciaptehna ci-in sang uh hi. Sabbath sungah Messiah hong tatna ciamkhol thei cih mu uh hi. Tatkhiatna in hehpihna hang bek cih zong i thei tel a, Sabbath tatkhiatna le thuciamna cihte kizopna zong tel mahmah hi hang ci. Paikhiatna a lian 5 a neu 13 panin ah 15 ah maw. Ngaihsun pak leng zong Sabbath in Pasian hong hotna lim hi a, sepna tawh hotkhiatna lim hi vet lo hi ci ve maw. Ena piansaknate zong ahi, a dangdang Pasian hong sepnate, tuate nang i hoihna le nang sepkhiat hi lo, Pasian kiang pan hi maw. Sabbath ni na tawlnga cih pen koici tel na hiam? Sabbath ni-in na koici tawlngak hiam? Lim khat ahih nadingin na koici tuam koih hiam? I Pasian kizopna mate bangci danin ah eite in ah ngaihsun hiam? Sabbath ni cihte nidang tawh bangci kibangsak maw? Na nunzia ah ahi zongin ah maw, biakinn na tun hun om kha mah inteh, na tung kei ta zongin ah Pasian tawh bangci kizop na hiam? Na tung ta zongin ah biakinn na om loh kal, biakinn na pai ma ahi zongin ah mate, Sabbath ni hun hong tun ciangin ah bangci dan om na hiam cih pen a thakin ah kisittel ding hi hang. Siansuahna lim. Keima Sabbath ni-in note na tawlnga ding uh hi. Keimah in note a hong siangthosak ka hihna na theih nadingun na khang tawntungun keimah le note kikalah lim khat hi ding hi. Hong siangthosak pa. Siangtho i cih ciangin ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho cih khawng, siangtho i cih pen en bel puan hi leh mate, a ninteng i sawp sian khawng hi na. Siangtho i cih pen bang hiam cih leh kihel, a dang kihel lo. Meihol khat ci mai ni, meihol khat pen a dang tawh kihel het lo a, amah bek a omte siangtho ahi ve maw. Note hong siangthosak pa, Pasian zia, Pasian tate eite in ah mawhna panin ah mawhna teng hong paihkhia ta, i hihna bangbang a Pasian in ah hong puahphatna pen siangthona hi maw. Note hong siangthosak pa hi. Sabbath thu Paikhiatna 31, 12 le 17 sungah a kicing phadiakin tua lai-ah biakbuk lam ding dan le biakpiak ding dan teng kicing dildel hi ci. Pasian in ah a mite a paikhiatpih ciangin ah, a mite thukhamte pia in ah a nuntakna, tua bek tham lo in ah note hong siangthosak pa, siangthosak i cihte bang, a taktak a siangthosak i cih ciangin ah nin ngei cihna hi ve, mate. Nin ngei tua hong siangthosak pa, biakbuk ahih leh tua biakbuk panin ah eite siangthosakna. Tua in ah bang, Jesu hong kawk zel ding ahi ve mate. I mawhna panin ah siangthosakna mate. In ah, a lunglut huai mahmah thuthak nam nih hong pia hi ci. Sabbath ni in ah, Sabbath in ah theihtelna le siansuahna lim. Theihtelna, understanding. Ka thei hi, ahi hang ka Honpa ka thei hi a ci. Jesu pen tel sinsen. I telna i cih pen bang hiam cih leh maw, i Pasian. Hi takah bang ci hiam cih leh, theihtelna lim ahihna ngaihsun in. Hebrew te in theihna a cih uh ciangin lungpilna, kizopna le lawpna zong hel uh hi. Thei cih ciangin thu khat thei pong, mi khat thei pong cihna hi lo a, tua mi tawh a mimal kizopna mahmah kiptakin nei cihna zong ahi hi. Pasian thei ing, Pasian theihtelna, maw, Sabbath in ah Pasian theihtelna lim i cih ciang Pasian tawh mimal a kizopna lim cih nopna hi ve maw. Tua bek tham lo in ah siansuahna zong maw. Tua khit ciangin ah hih theihtelna ah kihta cih khawng, um, muang cih khawng zong pen huam khin hi ci. Tua khit ciangin ah Sabbath in siansuahna lim ahihna kician mahmah hi. Topa in a mite siansuah hong lak a, siampi laibu sungah en leng siampite in nasepna maw, zong hong siangthosak hi ci. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 6 ah. Ena, i sanctification maw. Na nuntakna gupkhiatna en leng zong pen midik i hihna, Pasian in ah hong hotkhiatna khit ciangin ah tua teng tawh lungkim ding hi lo in ah, Pasian in hong siangthosakna nisim maw, daily sanctification, nisim a siangthona tua kei hong siangthosak pa ka hi hi cih pen tuni in ah i phawk dingin ah, Pasian in ah eite tua i phawk nading le amah tawh kizop nadingin ah Sabbath ni hong pia hi ci. Sabbath ni le a siansuahna thu siangthosak i cih pen ngaihsun in. Sabbath tanna in hih teng in hong bang sep thei, cih sep thei a hiam? Topa in eite hong siangthosak nadingin ah koi bangin ah eite tungah hong sem hiam? Lungngai ni ci. Tua khit ciangin ah tua khat Thursday ni-ah Sabbath phawk den ci. Sabbath ni na siangthosak ding uh phawk un. Phawk un i cih ciangin ah a hun beisa a, a piaksa i geh hun lui sa a piaksa hi ve maw. En taktak leng uh ah Abraham nangawn Mosi mai peka, mate, hih thukham 10 a piak ma peka Mosi nangawn, Abraham nangawn pen 26 a neu 5 na, ka Abraham pen bang ci hiam cih leh ka thu zui a, ka thupiakte mang hi, mate, ka thupiakte, ka thukhamte a zui hi, a ci in ah Pasian i thukham 10te tawh kipelh in ah amah pen nungta lo ding hi cih pen kician mahmah hi ve maw. Tua manin ah eite in ah phawkna lim hi a, tua bek tham lo in ah Thuhilhkikna a lian 5 a neu 14na i et ciangin ah tua takah Sabbath ni pen siangthosakna, suahtakna, tua zong maw, eite in ah i phawk ding kisam hi. Ellen G. White Selected Message ah sung bang ci hiam cih leh Sabbath siangthona tawh ama mite hihna lak ding hi. A thubu in Sabbath pen thukham a kemcing mite a kikhentelna ci hi. Thukham a kemcing mite in Satan le Pasian kidona lianpi sungah Pasian lamah pang ding hi. Sabbath siangthosakna maw, tua in ah bang hiam cih leh eite i lampanna, The Great Controversy ci in ah Satan le Jesu kidona, mate, sia le pha kidona ah eite in ah Jesu lamah i pannate tua pen hong kilangsak hi ci. Topa nasep khat hihna tawh a tunga pen en in, Pasian thukham a kemcing mite hihna thukham dangdangte bangin hong laktel thei hiam? Tua pen i lungngaih khop ding hi a. Hih tengah siangthosakna ah Thuhilhkikna a lian 5 a neu 6 panin ah i etsuk ciangin ah, den a Pasian in ah thukham 10 pen Lai Siangtho sungah i recordna nam nih ah hong ki-record ahi ve maw. A masa pen ah bang ci hiam cih leh Sabbath ni siangthosak in, bang hang hiam cih leh vantung le leitung Pasian in ah bawl a, bawl piansakna phawkna in ah siangthosak in ci. Thuhilhkikna sungah bang ci hiam cih leh Sabbath ni siangthosak in, tua ni pi in ah kuamah na sem lo. Bang hang hiam cih leh na Topa na Pasian in ah Egypt sal panin ah nang pen hong honkhia a, hong honkhia bek tham lo in ah, hong honkhia in ah a mi dingin ah hong siangthosak a, mate, tua bangin ah amah in ah hong honkhia hi ci. Tua hi in ah Sabbath ni pen goi, i Pasian i hong bawlna le hong hotkhiat, hong siangthosakna tua lim hi cih tuni in ah eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Hi in ah i gen nop penpen in ah bang hiam cih leh Sabbath ni, tuni in ah eite i kalsuanna Adventist-te in ah Pasian tawh kizopna lim hi cih eite in ah a thakin a phawk a, tua Sabbath ni pen hun hong pai semsem ding, tua takah hong thupi semsem ding ahi ve maw. Ahi hangin ah tu laitakin ah mi tampi takin ah Sabbath ni ci-in ah, a Sabbath ni lo Sunday ni biakpiaknate, sapi zuite, sapi mite ci-in ah zong gensia thei ding hi hang. Maw, ena, tua leh Ellen G. White kiangah kidong ahi ve. Tua leh Sunday biakpiakna a neite sapi ciaptehna a ngah khin uh hiam ci-a dotna nei. Ngah nai lo hi ci ve maw, ngah nai lo hi. Bang hang hiam cih leh denteh Sunday law-te hong om ding a, tua takah thahatna le zawhthawhna tawh Sunday ni tang dingin ah hong kisawl ciangin ah, tua takah a tangte ahih leh sapi ciaptehna ngah pan ding. Tu laitak ahih leh eite pen Adventist-te, a Advance-te mate, eite in ah tua a thuhilhnate, eite in ah a na sinkhol prophecy tungtawnin ah hihte piang ding hi cihna tungtawn ah tha la khol a, upna tawh a kalsuante i hih mah bangin ah, tuni in ah hih Sabbath in ah Pasian kamciam ciaptehna, Pasian kamciam kipna le Pasian tawh i kizopna a kipna hi cih eite in ah a thakin ah i lungsim in ah koih a, Sabbath ni thuphate bek tham lo in ah Sabbath ni Pasian tungah i cihtakna, biakinn sung bek hi lo, Sabbath ni nitum khat panin ah nitum khat i gamtatna, i kampauna, i luhekna, Pasian deihna bang hi ding hiam? Sabbath ni pen ka ni hi lo a, Pasian ni hi a, Pasian ni ahih manin ah bangci gamtat ding ka hiam? Mate, i biakinn sung bekah zong inn sunga i tat bangin ah kitang ngam sam lo hi ven mate. Tua mah bangin ah Sabbath ni pen Pasian ni ahih manin ah bangci danin ah zang ding ka hiam? Sabbath ni pen Pasian tawh kizopna ciaptehna ahih manin ah kei in ah bangci danin ah Pasian tawh kizom in ah, maw, Pasian i ciaptehna ngah thei ding ka hiam cih tuni in ah Sabbath i thupitnate a thak a lungngai a, Topa i ciaptehna limte kip taka a len a tate khat ciat i theih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kai le, tawpna thungetna hong suak ve mate. Thungetna hong nei ning ei leh Topa mai-ah kun ni. Topa lungdam ung ei. Ka hun ka vai khempeuh uah Topa Pasian nangman nong ompih a, na thute Topa Pasian ko adingin ah lamlak meivak hi a, na thukhamte tuni-in ah kicing lopi mah in ah Topa Pasian aw gen hi ung. Ka khelhnate uh om leh Topa nangman hong maisak in, himah leh Topa na thukhamte Topa it siam a, na thukhamte zui siam a, a diakdiakin ah na Sabbath nite Topa nangmah tawh Topa Pasian aw a tawlnga khawm leh nangmah a bia a pai na tanote, na deih banga Topa Pasian aw a nungta na tanote khat ciat ka hih theihna hang ah i kiciaptehna ahi lim hoih takte Topa Pasian na tanote nuntakna Topa Pasian man hong ompih ta in. Topa tuni ka hun neih lai khempeuh uah zong Topa nangman hong ompih in. Maikal Sabbath kik ciang zong Topa thusia lasiate om lo in ah online biakpiaknate nuamtakin ah ka zawh theihna, ka zat theihna un ah nangmah Kha Siangtho in hong ompih in. Tute lockdown-te ging phial mah leh Topa nangmah na ka sepna uh online pan ahi zongin ah nangmah phatna la ka sakna uh na thu ka tangkonate uh Topa tuni-in ah biakinn hong tung zo lo na tate adingin ah a lim pen ahih theihna in ah Topa nangman hong zang a hun lemte Topa nong piak toh zelna nangmah khut sungah kong ki-ap uh hi. Lungdam ung ei Topa, ka hun neih lai khempeuh uah nangman nong ompih a, na deihna bangin ah nong gualzawhpihna Jesu min tawh lungdam ko kawm a, na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen.